ก็เฮ้ยกาย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ พอเราใช่แล้ว กับเกม Horizon Forbidden West ผจญภัยสุดเขตแดนต้องห้าม นั่นแหละครับ ลุยเฮ้ยที่มุดใหม่ก็ ใช่จากห้องของโคทันโลเราเดินโซนจนเราเจอว่ามันมีของนะ ออกมา อย่างนี้ก็ได้มันจะไม่ออกมาก็ได้แม่งเอ้ย ขอบคุณพี่ตอนนี้สำหรับการรายการแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณครับ ก็ไหนอีธานริสสลับเป็นบันทึกส่วนบุคคลโอเคงั้นก็ศูนย์ควบคุมภูมิภาค 9ไว้ค่อยคิดเรื่องการออกแบบศูนย์วิจัยแล้วกันตอนที่ไกอาได้สร้างมันขึ้นมาทุกอย่างก็คงครบครันแล้วทั้งแม่งสวัสดีว่าสวัสดีครับ Okay, so Regional Control Center 9. Design of the facilities coming along. When Gaia finally builds it, it'll have everything it needs. Except personality. So, I'm going to sneak in my own mark. A couple of flourishes. Starting with this little tucked away hideout. August would have gotten a kick out of it. He loves hidden passages, like the kind in old English castles. But I've got something bigger planned. My piece de resistance, if you will. มันคืออะไรวะ ก็คือแค่คนเรารู้มากกว่านี้ น่าจะ สวัสดีผู้ชมทุกคนแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่มาช้าแต่จะบอกเลยว่าช่วงเนี้ยประมาณ 3-4-5 วันเนี้ยน่าจะมาช่วงเวลาอย่างเงี้ยแหละจะมาดึกๆหน่อยครับเพราะว่าอย่างว่าเนาะงานศพใช่ก็อาจจะมาดึกแล้วก็เลิกก็เลิกเที่ยงคืนเลิกอะไรพวกเนี้ยเร็วหน่อยก็คือต้องขอช่วงนี้ไว้ช่วงนึงนะจ๊ะขอเคลียร์กับจริงๆก็คือเคลียร์เรื่องครอบครัวคือเวลาจบวันมันมีเรื่องให้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องต้องแบบนั่งรายจ่ายใช่เพราะงั้นคือแล้วคืออันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นฟีลแบบมันเป็นการฝึกของที่บ้านด้วยแหละว่าให้มันอยู่ในวัยที่ควรจะต้องหัดเตรียมหัดทำอะไรแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นไม่เชิงกันหรอกครับเป็นเรื่องที่ต้องทำกันปกติอยู่แล้วครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือช่วงงานศพไปแหละพูดง่ายๆมันก็คือช่วงงานศพก็ต้องเคลียร์ครับเนี่ยตอนนี้ว่าเอาเรื่องครอบครัวไว้ก่อนแต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องรีบเคลียร์ครับก็จะแค่ช่วงนี้แหละ Welcome back. Aloy, I know your experience in Thebes was unsettling, but we have a new problem. Did something go wrong with Beta and the rig? Will we be able to transport you to Gemini? The rig is complete. The problem is Hephaestus itself. It has accelerated its proliferation throughout the Cauldron network, increasing its power. But with your sub-functions restored, we can still succeed, right? Correct, but the net effect is that absorbing Hephaestus will take longer than previously calculated. How long? Even with Omega clearance, my current estimate is 35 hours. And each hour increases the risk of detection by the Zeniths. Two cores. Two overrides. What if the merge were carried out by two clones of Elizabeth Sobek, both armed with Omega clearance? How long then? Half the time? Hephaestus would be unprepared for the simultaneous labor of two operators, in addition to obvious synergetic efficiencies. Calculating. It would reduce the merge time to approximately 4.5 hours. Okay. 4 ชั่วโมงครึ่ง เร็วกว่าครั้งแรกด้วย Varl, it looks like we're gonna need Beta at Gemini. Do you think you can convince her? I don't know, but I'll try. What about our diversion? Are the pulse generators ready? Only a final test remains. I am confident that if fired in proximity to other cauldrons, the pulses will mask our activities at Gemini from the zeniths. Good. As long as Aaron can operate one without shooting himself in the face. Aloy, you better get down here. Beta's in bad shape. Okay. ก็เบต้าแพนิคกลัวกับการที่แบบฟาเซนิก อ
อ่า หนูลูก อีผีหนูลูกเฮียอะไรล่ะอีผี เจรนามันไม่ไหวนะ แล้วไปไม่คุยกับเขาล่ะ I tried, but it's impossible. I don't think anything will convince her to go. We don't have a choice. Good luck. What the fuck เบต้า Beta, you have to come with us. It's the only way. It's one mission. The most important one. We need you. Tell me why you won't go. What if they take me back? Alone, in a cell again. Their slave. Forever. We have a solid plan. You helped come up with it. Without you there, the probability that the Zeniths discover us is high. But with you, that risk is much less. We'll get Hephaestus, get out, and come back here. It'll be okay. No! You can't guarantee that. I told you from the beginning we'll never beat them. It's hopeless. Beta. Leave me alone! You don't understand! You're right. I don't understand. We have the same genes, the same mind, the same heart. So why can't you find the strength to do what has to be done? Like Elizabeth would. Don't you think I've thought about that? I don't know what piece of Elizabeth I'm missing. I don't know what you have that I don't. I looked through all the data from your focus. You were raised as an outcast, shunned, and isolated just like me, so what's the difference? What's my defect? โอ้โห What is my defect คำพูดแม่งที่ดีเฟกต์กับตัวมึงเองเลย เป็นเอลอยคือกำลังโกรธ เอลอยกำลังโมโห Beta. You don't have a defect. Beta. Look, it's not a piece of Elizabeth. The difference is, I had him. Frost. He raised you, trained you, but he was never warm or loving. The day he died, the day he gave you that charm, he was going to abandon you. He wanted me to embrace the tribe. But then he gave his life for mine. He loved me in his own way. And that was enough. What did it feel like? It was like having the strength that was always there. It's still there. Even now I hear him in my head when things get bad. But it looks impossible. Look deeper. And then fight like you can win. You don't have to go on the mission. We'll find another way. I'll go. ผีนี่บอกให้ไปซ้ายแต่ไปขวา Like he said, odds are in our favor if I do. We have to แข่งแซ succeed. นหมื่นล้านครั้ง แต่พูดออกมาได้แค่สั้นๆว่า You have to promise me one thing. Yes, of course. If it goes bad, if the Zeniths find us, I don't want to be their slave again. Do you understand?
promise? I promise. I could use as much time as you can give me to study up on the merge, to make it as efficient as possible. ดูจริงๆมึง รู้วิธีอยู่แล้วอ่ะแต่คือมึงจะไม่ทำแค่นั้นเอง I'll be ready when you are. I swear. คือสรุปง่ายๆพวกมึงอ่ะเหมือนโซเบกกันทั้งคู่แหละแต่เอลอยวิธีเลี้ยงมันต่างกับมึงมึงต้องเข้มแข็ง Aloy, whenever you are ready, come speak to me and I'll ask the others to make final preparations for the mission. พร้อมเมื่อไหร่ให้มาคุยกับฉันมีใครเปิดเควสลองอ่ะอยู่ในนี้นั่นโอ้ทุกคนจู่ๆทุกคนก็อยากคุยกับกู Hey, I thought I'd check in before leaving for Gemini. Are you sure we shouldn't be checking up on you? Whatever went on between you and Beta sounded intense. Not that I'm judging. Forge knows all the screws flew loose every time Ursa and I fought. I think we'll be fine from now on. I'm glad to hear it. จริง After we get Hephaestus, we'll be taking the fight to the Zeniths. So, no more reading. It wasn't that bad. Not really. Besides, going through all that data helped me realize something. You know, the soldiers, the ones that fought the Pharaoh machines so Gaia could be built, they were fighting a battle that couldn't be won. Not with all the weapons in the world. I think most of them realized that, whether anyone said it or not. They still did it, though. They bought time for all the eggheads working to save the future. Our future. As long as I can do that for you, I'll consider myself a success. I'm glad you're with me. Okay, enough. I'm gonna get emotional. เจ็ดอีโมชั่น Anybody ว่ะ taking up on that ale you brought yet? Zoe can't stand the smell of it. I tried Alva, but I don't think she knows what taking a break means. And I'm not putting Varl anywhere near that stuff after that victory party in Meridian. What about Catalo? Now there's a man that can hold his liquor. Pretty sure we downed half a keg. We had a good chat, I think. เข้ากันได้ดีเฉยคู่นี้ โคตรบ้าบอ I should go. Same here. I got a date with a cauldron to prepare for. คือครั้งนี้มันเหมือนเป็นโชว์ดาวแล้วจริงๆนะคือมันออกไปลุยแล้วเนี่ย Aloy, everything okay with you and Beta? It sounded like you guys had a lively conversation. Lively conversation. A lot to talk about. อีดอกใช้คำว่า lively She's coming with us to Gemini? It does. I hope you're ready to rein in the most stubborn AI of all time. That's what all this was for, wasn't it? Hephaestus won't go down quietly. Hephaestus is just a program that's lost its way. We are fighting for our survival. I can always call upon the goddess if you're nervous. Funny. You were right, you know, about keeping Rost's memories buried. I guess part of me thought he was holding me back, because he wanted me to be a Nora. But the truth is, he gave me a lot. And I took him for granted. He was a good man. ก็คือชาวนอร่าเลี้ยงลูกกันแบบเถื่อนๆว่างั้นเถอะ I hope firing off those pulse generators will be enough to distract the Zeniths. It'll work. It has to. Always optimistic, huh? Nah, just stubborn. It's a good quality to have when dealing with you. Yeah, right. ขนาดรู้ไส้รู้พุงกันดียังแบบโดนเอลอยหนีมาได้ตั้งกี่รอบอะ Leaving? Not really. Though I've reached a decision. Oh? When we put Gaia together, I want to return to the Nora. Spread what I've learned. You think they'll listen to you? In time, I believe so. If anyone can make it happen, it's you, Varl. What will you and Zoe do if you go back to the Embrace? I hope she'll come with me. At least for a while. And I'll go with her to Plainsong too. She'll probably want to talk to her people about all this as well. We'll figure it out.
I know you will. แล้วกูพูดตามตรงนะ How does พวกมึง everyone จะ seem ต้อง to ตี you? กัน Anxious, but ready. I heard Katalo ask for Alva's help with his pulse generator, and I know he's been helping her with a few fighting techniques, just in case. โอ้ Oh, they are needed. Like I said, just in case. just in case เป็นเรื่องดีนะ optimistic ไง I'm glad คือ you เข้าใจแหละว่าบางครั้งก็ Sure ฝึกไว้ก่อน is no เป็นเรื่องที่ดี urge to มันก็เป็นการมองโลกในแง่ดีอย่างหนึ่ง No more running. แต่จริงๆแล้ววาวมันมองแง่ลบไปเยอะเหมือนกันทำเป็นเล่นไป เนี่ยคนกลัวที่แท้จริงกลัวโดนทิ้งอีกรอบ Hey, we'll be going after Hephaestus soon. กูกลัวคนนี้ที่สุดแล้ว I've already got the location of my assigned cauldron. Good. กลัวเพราะอะไรกลัวแม่งจะฟาดเขา And เนี่ย Beta had a talk. คุณนิวอริวาสวัสดีครับ สวัสดีครับ It wasn't exactly a quiet conversation. There were just things that needed to be said. A healthy crop to those who clear the weeds between them, as the Utaru say. ฟีลลิ่งเหมือนแบบพอได้ยินเสียงดังพวกมึงก็ไปออกันตรงหน้าประตู เอ แล้ว อ แบบ พวกมึงแอบฟังกันแน่นอน Something on your mind. We're going to war soon. And war is something I promised myself I'd left behind in the Red Raids. But the more of your data I go through, every voice I hear, every word I read from อัน your นั้นมึงจะ ancient รู้ว่าเนี่ยเป็น past, เรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ it makes me realize just how much life was given so that ours could flourish. คือมึงสัมผัสความเจริญแล้วไง โซแค่นั้น It's เล our ย responsibility. If we fail, it was all for naught. Helps to know you're not alone. For a moment there, you sounded like Varl. I don't know what you're talking about. I should go. As soon as you intend to leave for Gemini, You'll hear about it. ไม่ใช่ว่ากูจะพูดเหมือนวาวเพราะอะไรพวกกูเป็นนอร่าไงโคตรทันเลิกโคตรทันเลิก Aloy, are you well? Had a bit of an issue with Beta. It's better now, though. I'm not surprised. Really? Why not? I once knew a warrior who discovered he had a brother late in life. It was deeply uncomfortable for him. Did he ever get over it? In time. But not before the two siblings nearly killed each other in a single combat challenge. Ah. Well, at least I avoided that. เนี่ยนี่คือการ Think you're ready to put การ on เผือก training แบบ test? มีมารยาทแล้วก็มีแบบมีความรู้ ดีนะ มีการยกคำเปรียบเปรยประมาณว่ากูรู้นะว่ามึงเจออะไรอ If ยู่ I live, it will be in victory. แล้วกูก็รู้ว่าเมื่อกี้จริงๆก็คือพวกมึงทะเลาะกัน แต่ว่ากูก็ไม่ได้แบบอยากจะถามไปตรงๆว่าเฮ้ยพวกมึงก็แบบคุยกันเสียงดังอะไรเงี้ยแต่แบบว่าโอเคไหม I should go เนี่ย get ชอบ ready. คำพูดโคทันโร่อะคือถ้าชนะก็แบบถ้าชนะก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าแพ้กูก็ยังได้สู้ เขาคือนักรบจริงๆ มีอะไรจะพูด Hope I'm not interrupting. Not at all. I was just studying the pulse generator schematics. The ones Gaia and Beta built. The craftsmanship is remarkable. Is everything alright? It sounded like there was an issue with Beta and the mission. พี่ยังบอกพรีมาแล้วสวัสดีค่ะพี่ Needed to talk some things through. To understand one another is to embrace truth. You see Oh, and ขอบคุณ if พี่ you ยังสำหรับ have การ a ไลฟ์ด้วย ขอบ ค่ะ คุณมากครับ something I could use your บางอย่างให้เราช่วยงานเข้าอีกแหละเฟสอีกแหละแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเอาเรื่องเซนิส Must be ก่อน strange to think that some of the ancestors your tribe reveres are still alive. And here on Earth, right now. Yeah, it is. Part of me is curious to know who else besides Eric Visser might be among them. Maybe Nikita Arand? We call her the Spark. The legacy tells us she brought unlimited energy to the old ones. Or Sung Jiao, whom we call the Healer. It is said she found new ways to extend the ancestors' lifespans. ชื่ออะไรนะสมเจ้าอย่างนั้นเหรอ Think of how different ในหัวกูคือพอเห็นทรงเจี้ยวกูคิดว่าทรงเจี้ยว อ๋อชื่อสมเจียวสินะ not to know. ทรงเจี้ยว เดี๋ยว Any more data catch your eye? All of it? I have so much to study up on. Years, actually.
มีเรื่องต้องเรียนรู้เป็นปีเพราะงั้นมึงต้องรู้ไว้นะ In the Odyssey, we knew the ancestors had made it to the moon. In fact, we theorized some of them had settled on ได้ it. ใครก็ทู But เดอะมูนได้ Sirius เชื่อ is กู way สิ farther than that. ใช่ถ้าเหรียญ And รา we คา thought พุ่ง journeying นะก็ทูเดอะมูนได้ the แหละ feat of a lifetime. The sheer calculations needed for space travel. It's overwhelming to think about. อือฮึ Even so, เด็ก we're เนิร์ด plenty ที่มี way ชีวิต ahead of ชี other วา tribes when it comes to understanding this stuff. Where I grew up, everyone thought that stars were sparks that rose from a fire lit by the goddess to guide us through the night. ชีวิตที่ต้องคิดว่าทุกอย่างมาจากเทพเป็นยังไงล่ะจู่ๆก็มาเจอเทคโนโลยี But I did hear her singing with Varl not too long ago. I don't think they noticed. So seemed so free when she did it. Like every emotion she had. เราอะที่เสือกกันเนี่ย คืออยู่ตรงห้องนี้แต่คือกูได้ยินมา ผมเมียเขาร้องเพลงกัน So dull and nervous in comparison. You should ask So to teach you sometime about Utaru music. Maybe. If you need anything before heading out to the cauldrons, You have nothing to worry about. You have nothing to worry about นะแต่กูมีเควสให้มึง As expected from such an efficient AI. I've even received some very succinct combat advice from สั้น Kotalo. กระชับมาก You know, in case the Zeniths show up. what kind of advice? He told me to run. I'll leave in the odds soon enough. มันก็พูดถูกโคทาโร่มันพูดถูก คำแนะ You น mentioned there was something you needed help with? นี่ Yes. ำคือโคทาโร่มันไม่รู้ว่าอาวาสู้ได้นะเว้ยในเรื่องตอนเนี้ย ไม่มีใครรู้ว่าอาวาสู้ได้ Back in the Great Delta. It's called Leviathan. My people discovered it decades ago. A sprawling network of river gates and a labyrinth of underground tunnels. The legacy revealed that the old ones used it to control flooding. But we've never gotten it to work. The whole thing is shut down. But the data from the greenhouse mentions the research facility where Leviathan was created. It's in San Francisco. Another Pharaoh facility? No. Leviathan was a project by Eileen เองบอกไหน Sasaki. เล่าเรื่องแรปมองให้ฟังหน่อย ก็พระรีบพี่พระลง6 โมงอ่ะ6 โมง 40สวดเสร็จแล้วอ่ะพี่คิดดูว่ารีบขนาดไหนจริงๆไม่ถึง6 โมง 40ด้วย ใช่ พระสวดเสร็จประมาณ6 โมงไม่ถึงครึ่งดีอ่ะ วันนี้ก็คือแบบวิ่งถ่ายรูปปุ๊บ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 หันมาอีกทีแบบอ่ะทุกคนกล่าวคำลาพระ กำลังจัดสแน็คบ็อกซ์อยู่อ่ะ Francisco is this กำลัง facility? จัดสแน็คบ็อกซ์อยู่แล้วญาติก็วิ่งมาบอกว่าปองรอบ2แล้วนะสแน็คบ็อกซ์เสร็จยังผมนี่แบบฮะ But one of our diviners has been exploring ruins. พี่ปองฮะส่วนปื้มมืออยู่เนี่ยกูจีบ I ถุง have a feeling that กูจีบถุง whatever เลย this is, กูจีบถุง well, you're much better at fighting machines เป็น than วัน I ที่ลุยแบบประมาณมากฮะแต่ว่าพรุ่งนี้ปื้มจะลุยช่วงเช้าก่อน Thank ผม you, Aloy. ใช่ค่ะ แต่วันนี้จริงๆนะพูดเลยว่าแบบ I should go. ความรู้สึกแบบเหงื่อโชกตัวทั้งวันอ่ะคือไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยมันเหนอะ May your path lead to truth. อากาศมันร้อนด้วย แล้วคือแบบก่อนที่จะมาเรื่อง And like I said, I'll let you know when I'm in landfall. We'll find the data you're เอา after. เรื่องของ I เอา appreciate วา it. ก่อน ใช่ใช่พี่ยังบอกพระง่วงหรือ ไม่พี่คือผม เรามองอันเนี้ยถ้าพูดในแง่หนูนะหนูมองว่าช่วงเนี้ยด้วยสถานการณ์โควิด แม้จะแบบว่ามันเปิดได้มากขึ้นใช่ป่ะแต่ว่ามันก็เป็นฟีลที่แบบว่า ช่วงก่อนหน้าเนี้ยที่ช่วงที่มันแบบตึงมากๆจริงๆอ่ะเป็นอะไรที่ต้องรีบแลดเราต้องรีบจบเพื่อที่จะได้แยกย้าย แต่จริงๆที่นี่อ่ะคือเขาเร็วอยู่แล้ว ตอนแรกที่มีการมีแจ้งมาว่าแบบพระลง6 โมงนะแล้วผมก็คิดว่าแบบคือถ้าเป็นตอนช่วงที่แบบเป็นงานของคุณปู่ผมก็เมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วประมาณ26 ปีได้20 กว่าปีที่แล้วอ่ะก็คือแบบว่าพระลง5 โมงสวดเสร็จ3 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มอะไรเงี้ยคือปื้มมองว่าอันเนี้ยเท่าที่เห็นแบบผู้ใหญ่คุยกันนะสมัยก่อนมันจะเป็นการสวดบทหนึ่งหรือสวด2 บทแล้วก็พักเป็นการพักกินข้าวก่อนพักคือแบบตัวคนนี่แหละคือให้คนกินข้าวให้คนอะไรแล้วก็ค่อยต่อท่านแบบได้พักได้อะไรด้วยแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนแบบว่า
4 บทจบ 4 บทจบคือแบบทุกอย่าง เรา เร็ว แยก มา ย้าก ย My ค่ะ name is Jomar. I'm the weapons officer for this expedition. It's my job to คือผม ensure ไม่ the รู้ truth ว่า of หลวง all พ่อ the ท่านหายใจทางปาก out หรือ there. ว่าหายใจทางผิวหนัง I've failed to do so. คือแต่คือจะต้องบอกว่ามันด้วยความแบบอย่างวันเนี้ยคือช่วงเช้าคือไปลุยจัดการเอกสารที่โรงพยาบาลไปรับศพไปอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันลากยาวตั้งแต่ประมาณ 11 โมงลากจนถึง Horace has been obsessed with ทุ่ม San กว่า Francisco ever since I can แล้ว remember. คือแบบ He เป็น jumped at วัน the ที่ chance แบบ to กิน join this ข้าวแบบ expedition. รอบนึงก่อนลุยงาน แล้วพอทำงานเสร็จก็คือแบบหิวโซ แล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับมาเคลียร์นิดหน่อยแล้วก็ กลั ขึ้ บ น มา มา เคลียร์เรื่องแบบตัวเลขว่าวันนี้ใช้จ่ายอะไรบ้างก็คือสรุปทำยอดทำอะไรเสร็จแล้วก็ค่อยขึ้นมาไลฟ์เกม If it helps, my brother carried an ancestral relic with him. I believe your focus might be able to pick it up. จะรู้เรื่องโฟกัสคุณด้วย What นี่ kind of relic? A small metal piece dangling from a chain with a hologram of San Francisco. คือคนที่ไม่มีโฟกัสรู้ว่าโฟกัสทำอะไรได้ The diviner speculated it was some kind of beacon, inviting the ancestors to visit the city. Speculated. คุณเอว่าจะว่าไปเควสถามหาคนที่ได้บินครั้งแรก Couldn't read. ได้ถามยัง ยัง จริงๆมันเป็นเควสที่ต้องทำหลังในเรื่องหลักนะ Brother โอ้ truly is นี่นี่เอง กอดยังหาซันวิงไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเข้าคอร์ดอนก็น่าจะได้ซันวิงกับคอร์ดอนนั่นแหละ โอเค I'd like to keep it safe for him. เนี่ยตอนนี้เราทรงหัวแม่งเหมือนพวกนิยายจากวงของไทยเลย ตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย คำพูดคำจา กูก็เลยเช้าวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เอ๊ะภารกิจถูกตำนานต้องห้ามให้กูบวกกับสตอมเบิร์ดดีวะ ก็มาดีว่าแต่ช่วงนี้ก็คือจะเห็นปื้มกับพี่ป้องสภาพดูแบบ โรยนิดนึง ช่วงนี้จะโซมๆนิดนึงเพราะว่าเนี่ยแหละครับ ก็อยากจะเคลียร์ให้เสร็จอันนี้ก็พูดจริงแต่ว่าเรื่องคืออันนี้อย่างที่แบบแพลนไว้นะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันที่แพลนไว้ก็คือวันนี้ส่วนวันแรกใช่ไหมพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันมะรืนก็เผา3 ส่วน 3 วันก็วันนี้สวดไปแล้วไง1 2 3 1 แล้วก็เผาอีก 2 วันแล้วก็วันพุธเผาโอเควันพุธเผาพฤหัสเก็บกระดูกแล้ววันศุกร์ก็ลอยอังคาร ค่ะ ใช่ครับ Tuesday floating Friday Tuesday floating ครับมันเรียกว่าลอยอังคารช็อกกระเด็นช็อกเลยซีเนียร์ป่ะก็เห็นบ้านเนี่ยหัวไม่ไปเห็นปะเวลาเล่นมุกอย่างนี้แล้วหัวไม่ไปเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบหุ้ยกุ้งล็อบสเตอร์เรียงกันทั้ง3 ตัวเลยนะเว้ยเชี่ยโคตรห้าวเนี่ยตอนนี้อยู่ช่วงก่อนเขาไม่ให้ตัดส่วนเลยนะแถวนี้แต่พี่ยังบอกบ้านแกดิเนี่ยตอนนี้พี่พูดไม่ออกกับมุกควายที่วันนี้มารีของเราเสียดายแท่งทองกินมี7 จังเลยนิดเดียวเองอ่ะผมว่าทำเควสเต็มที่แล้วอ่ะก็ทำใจว่าคนในคิวมีคนไม่ทำเควสอ่ะคือจะบอกว่ามันเคยมีช่วงที่แบบหนักๆแล้วเอาวาที่แคมป์ไฟเหรอต้องแคมป์นู้นด้วยป่ะมันเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าญาติเราก็เสียเนาะช่วงแบบโควิดหนักๆเลยจริงๆคือจะบอกว่าในช่วงที่แบบเราเป็นคนจัดการเราเป็นคนจัดงานเองกับคนที่ไปร่วมงานเป็นคนละฟิลกันเลยนะตอนเนี้ยจริงมันคนละฟิลแบบไปแคมป์ไหนวะเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะเอาว่ามันคนละฟิลเลยจริงๆอ่ะHey, Alva. เป็นฟิลแบบปื้มกับพี่ป้องแบบมองหน้ากันคือทุกจังหวะที่มองหน้ากันคือแม่งเหมือนมีเรื่องอะไรที่แบบจะพูดอ่ะแล้วอีกคนก็จะเดินมาแบบมีอะไรเปล่าหนูก็ต้องแบบไม่มีกูแค่จ้องมึงเฉยๆว่าแบบอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะแบบมันมองหากันไม่เจอเว้ยใช่ทั้งที่สถานที่แม่งแบบนิดเดียวอ่ะคือความขำคือพี่ชายมาแล้วพี่ก็บอกว่าพวกมึงเอาวอลกันเลยไหมเดี๋ยวกลัววอลไหมจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
We're looking for the At-Bay Research Center where Leviathan was developed. ประเด็นคือเรื่องแดดตอนนี้ด้วยแหละ It's somewhere in the ทุก city. คนวันนี้แดด Alva mentioned you've been collecting data. ร้อนมากแล้วเรื่องหนึ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ร้อนหัวตายควายล้มอ่ะ ที่จอดรถที่วันนี้ไปจอดแต่ละจุดอ่ะมันไม่มีร่มใกล้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบ Able to find something you ก็ missed. คือเวลาขึ้นรถอ่ะแค่จับแค่แบบเปิดประตูขึ้นไปก็แบบ I assure you, this was very thorough. แล้ววันเนี้ย กิน คือ ข้าวเสร็จอ่ะระบบเผาผลาญการทำงานแล้วเจอความร้อนที่แบบแม่งร้อนยิ่งกว่า ไม่ไหวแล้ว Absurd. พีคกว่าคือไอตอนที่ขึ้นรถไปแล้วอ่ะแล้วหนูอ่ะกับที่บ้านคือรอเอกสารใช่ป่ะหนูขึ้นไปนั่งบนรถอ่ะ Something compromising on Eileen's แล้วพี่ก็รู้ตรงนั้นอ่ะ Keep your voice. คือแดดแม่งลงเงี้ยแล้วแบบคือปื้มนั่งในรถคือปื้มกะว่าปื้มยอมทนใช่ป่ะเพราะเดี๋ยวขับรถไปรับพ่อกับแม่ถ้าพ่อกับแม่ได้เอกสารแล้วไปวัดต่ออะไรเงี้ย of Leviathan. How it could help เปิดจนแบบ everyone. เปิดแอร์แบบแรงสุดแล้วอะ Don't let ไม่เย็น fear deny us that. มันยังมีความอ้าวๆอยู่อะก็เลยลองลดกระจกลดกระจกเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยเผื่อมีลมพัดเข้ามาบ้างไอ้ข้างนอกลมร้อนปิด ไอร้อนตีหน้าจ้า ปิดกระจกแล้วนั่งอยู่ในรถแบบอีกนิดกูจะหลับแล้วนะ Too often the truth is forbidden. แล้วความผีอีกอย่างเลยคือในช่วงที่เราต้องรอเอกสารอ่ะอันนี้คือน้องปื้มกับ Let's กับ go. คุณพ่อคุณแม่ กับคุณแม่จะแยกออกไป คือผมมาไปกับป๊า2 คนอันนี้เดินเข้าไปในร้านแบ็คแคนยอนอันนี้พูดเราได้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับเดินไปที่แบ็คแคนยอนแล้วก็แบบ ร้อนมันร้อนมันร้อนมากคือแบบคิดว่าแอร์เสียแล้วคือแบบโอ้แม่งแย่แล้วแอร์เสียพักหนึ่งผู้จัดการเดินมาพร้อมกับใบเมนูแล้วก็บอกว่าลูกค้าย้ายไปนั่งอีกฝั่งไหมคะฝั่งนี้แอร์เพิ่งเสียเมื่อกี้เลยแบบโอ้แบบพี่ร้อนจนแอร์บึ้ม พี่กว่าคืออะไรรู้ป่ะคือจังหวะนั้นนะคือปื้มมากะว่าในเมื่อเวลามันยังไม่ได้เราเลยไปแวะซื้อของที่จำเป็นปื้มก็ที่พี่ป้อมบอกคือปื้มมาไปกับแม่กับพี่ชายแล้วก็ไปกัน3 คนแล้วจังหวะที่แบบเดินเข้าร้านอ่ะพอไปเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วก็เดินจากรถแบบเดินล้อเดินเข้าร้านแบบปุ๊บพี่ชายแม่งพูดคำแรกเลยอากาศเย็นแล้วปื้มก็แบบจริงแกฉันไม่ไหวแล้วคือลองคิดสภาพว่าขนาดเอางี้นะคือบ้านผมเอาแบบจริงๆจังๆเลยนะก็เพิ่งมีรถแล้วก็ขับรถกันแบบจริงจังก็ไม่นานแล้วคือมีวูบหนึ่งที่เผลอคิดไปเลยว่าที่ถ้ากูไม่มีรถนะชีวิตกูจะต้องร้อนแบบใช่เนี่ยปื้มว่าคิดแบบนี้เหมือนกันแล้วพีคกว่าคืออะไรรู้ป่ะแบบตอนที่เสร็จงานทุกอย่างแล้วของวันเนี้ยกลับแล้วส่งแบบแขกก็กลับแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็ดูแบบว่ารอแบบคนเฝ้ารออะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวจะล็อกห้องเดี๋ยวจะปิดห้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปิดศาลาอะไรเงี้ยปื้มถอดแมสออกเว้ยแล้วเดินถือเอายาดมจ่อจมูกแล้วเดินทั่วงานคือคงแขกที่เหลืออยู่ก็แบบเขาก็คือรู้เลยว่าทุกคนไม่ว่าอะไรเพราะทุกคนไม่เป็นฟิลเข้าใจแล้วเห็นปื้มถือยาดมแล้วปื้มเดินอย่างเงี้ยแบบกูเดินไปหยิบน้ำกูเปิดน้ำกินมือนึงถือขวดน้ำกระดกอีกมือนึงถือยาดมจ่อคือทุกคนเป็นฟิลแบบเอาเลยมึงเอาเลยเลยจะไปเนี่ยตอนนี้ออกบ้านพี่ร้อนตัดช่วงเช้าแล้วพอบ่ายก็มรสุมเข้าก็แต่พี่ทางเนี้ยคือแบบแม่งมีแต่ร้อนแล้วก็ร้อนสวยจริงๆแพ้ทางบ้านี่แล้วปื้มบอกเลยว่าปื้มโชคดีคือจังหวะที่เป็นแบบช่วงรดน้ำศพคือปื้มนั่งอยู่ตรงไอ้นี่เลยคือตัวเองประจำจุดตรงแบบตักน้ำเลยแล้วข้างหลังด้วยความในศาลาไอ้พัดลมแบบพัดลมตัวใหญ่ๆข้างหลังข้างในศาลาไม่มีเปิดไว้หลายตัวแล้วเป่ามาพอดีก็นั่งไม่ออกไปไหนแล้วจ้ะแต่วันนี้โดยรวมก็แบบด้วยความที่พูดกันตรงๆเราในครอบครัวมันไม่ได้มี
งานแบบเนี้ยให้จัดบ่อยๆมันก็จะตามเป็นเรื่องที่ดีแล้วแหละที่ไม่ ใช่ มี มัน งาน เป็นเรื่องที่ จัดบ่อย ที่มันไม่มีเรื่องมันไม่มีแต่ว่า มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า พอเป็นวันแรกพอเป็นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบวุ่นวายนิดนึงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีที่ผ่านมาได้คนในว่าแบบร้อนนรกเลยล่ะกินไอติมไปยังบอกว่าไอติมไม่เย็นเลยคือแกะคือเข้าใจฟิลแบบแกะไอติมมาแล้วไอติมแม่งละลายเลยปะอุ้ยสวยจังหวะแบบปื้มเพียปื้มจนพี่ป้องทีแรกพี่ป้องถามพี่ป้องเดินมาถามเอาไอติมไหมปื้มไม่เอาแม่มันเป็นฟีลแบบเก็ตปะแม่งแบบไม่อยากกินอ่ะมันให้พูดกูไม่เอาอะไรแล้วแล้วคือต้องเข้าใจฟีลความว่าแบบงานศพอ่ะแล้วคือผมเป็นคนดิวกับทางวัดดิวหน้างานแต่เวลาแบบสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดด้วยที่ผมเล่าให้ฟังคือการที่ทุกคนรู้ว่าผมดิวงานแต่เสือกไม่คุยกับกูอันนี้ผมแม่งโคตรหงุดหงิดอันนี้คือความหงุดหงิดของผมเลยคือแบบกูดิวงานให้กูประสานงานให้นะแต่เสือกไม่คุยกับกูเว้ยถึงเวลาอย่างทีมอันที่ผมเล่าให้ฟังอย่างทีมสับเปลือเงี้ยเขาก็มีทีมของเขามองว่าแล้วเวลาผมคุยงานผมก็จะคุยกับหัวหน้าสับเปลือคือผมก็จะรู้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวทีมสับเปลือจะมาช่วงนี้นะจะมาช่วงนั้นนะจะไอโน่นะจะไอนี่นะแต่ว่าพอจู่ๆก็จะมีญาติเดินเข้าไปถามเนี่ยเดี๋ยวใครจะดูคู่เดี๋ยวใครจะดูโน่นดูนี่ทั้งที่ผมมาดีลไปแล้วว่าเดี๋ยวในเรื่องงานตรงนี้นะเดี๋ยวทางสับเปลือเขาจัดการแล้วผมเป็นคนจ้างบอกว่าคือจ้างต่อทูบด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบญาติผู้ใหญ่ทุกคนก็ถามเอาแล้วข้าวคนตายล่ะแล้วข้าวพระล่ะผมดีลไว้หมดแล้วแต่ประเด็นคือผมดีลไว้หมดแล้วแต่ญาติไปถามสับเปลือไอ้สับเปลือที่มาทำงานอ่ะเขาก็ไม่ใช่ระดับหัวหน้าเข้าใจป่ะเขาก็ยังไม่ได้รับคำสั่งมาจากทางหัวหน้าเหมือนกันแต่คือกูดีลไปแล้วคราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บไอ้สับเปลือก็อ้ำอึ้งญาติกูก็เอาเลยเนี่ยสับเปลือยังไม่รู้เรื่องเลยผมนี่อยากจะชูนิ้วกลางแล้วด่ามาเตอร์ฟักเกอร์กลางงานคือจังหวะนั้นถ้าปื้มมีรอบหนึ่งปื้มอยู่ด้วยแล้วปื้มก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะทุกคนใจเย็นนะเรื่องนี้คือดีลไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตรงเนี้ยดีลไว้ทั้งหมดแล้วทุกคนใจเย็นทุกคนก็จะแบบว่าโอเคก็เลยโอเคนะเรื่องนี้เราเคลียร์หมดแล้วนะแต่คือไอ้ป้องนี่คือแบบปลาหลับปลาเหลือแล้วนะคือแบบว่าไอ้ห่าคือมันค่อนข้างจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือแทบอยากจะบอกว่าอะไรนะแทบอยากจะไปตะโกนว่าถามกูสิวะกูทำงานจริงๆเรื่องเนี้ยคืออะไรรู้ปะความแบบพอมาคุยอะไรอย่างเงี้ยความบันเทิงมันคืออะไรรู้ปะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกๆงานในสังคมไทยเพราะว่าถ้าถามงานแต่งมีฟีลแบบนี้ไหมมีค่ะมันเป็นเรื่องแนวนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกิดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะมองว่าเป็นความเป็นห่วงของญาติผู้ใหญ่มากกว่าเขากลัวว่าแบบคือเก็ตป้าว่าแบบเหมือนลูกหลานให้ลูกหลานจัดงานอะแล้วเขาจะมีความกังวลว่าแบบเชื่อหลานลูกหลานกูมันโอเคไหมวะมันทำได้ไหมวะเป็นห่วงจังตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ว่ากูเป็นเด็ก11 ขวบอะคือแบบไม่ใช่งานนี้นะคือไอ้วิ่งเสิร์ฟน้ำอะก็ทำได้แต่คือแบบเราดีลงานอื่นอยู่แล้วคนมันก็มีอยู่แค่นี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรับแขกกันเลยคือรับแน่คือเราอะชอบในความแบบว่าจริงๆโอเคนะเราโอเคกับการที่แบบทุกคนอะพร้อมที่จะช่วยวิลลิ่งที่จะช่วยมากคือมันเห็นถึงความแบบว่าความต้องการความอยากจะช่วยความเป็นห่วงกลัวว่าแบบว่าเดี๋ยวเราจะแบบมาไอ้นี่เปล่าแบบรู้สึกของแบบมันจัดไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความแบบเป็นวันแรกแต่คือจริงๆเราดิวเราคุยไว้เกือบหมดแล้วเพราะว่าถ้าเวลาใครถามจริงๆส่วนหนึ่งที่ปื้มจะตอบเลยนะปื้มบอกว่าขอโทษนะคะแบบไม่ชินจริงๆเพราะว่าปกติรับอะคือเราทำแต่งานแต่งเราไม่เคยทำงานศพเอาจริงวันนี้ยอมรับสารภาพเลยนะช็อตถ่ายรูปหน้าโรงนี่เป็นตากล้องเอาทุกคนถอดแมสค่ะถอดแมสนิดนึงถอดแมสหน่อยคือความที่เราเคยชินกับตอนเราทำงานแต่ง
เราจะพูดฟิลนี้เหมือนกันว่าแบบว่าทุกคนถอดแมสค่ะยิ้มกันนิดนึงนู่นนี่นั่นคือแบบจะมีความแอะโตแหลของเราอ่ะจนแบบคือพอกูถ่ายแช่เสร็จปุ๊บเราก็อะไรป่ะก็มานั่งนึกขอโทษนะคะพอดีชินจากงานแต่งคือกูรีบพูดเลยขอโทษนะคะทุกคนพอดีชินจากงานแต่งโอเคมีรูปใส่แมสแล้วรูปนึงขอรูปถอดแมสรูปนึงค่ะด้วยความตอแหลของเรารู้ว่าเราชินกับน้ำเสียงแบบนี้เวลาเราพูดในงานแต่งแต่พอมาเป็นงานศพกูก็ดูเอาตรงๆนะพูดตรงๆนะกูดูเป็นลูกหลานที่แบบว่าไม่ได้เสียใจอ่ะมันอาจจะแบบทำให้เราก็กังวลว่าคนอื่นจะมองในแง่นั้นหรือเปล่าแต่ในความเป็นจริงคือสำหรับเราคืองานเราต้องมันเป็นงานไงแล้วคือด้วยสภาพเนี้ยเราก็ไม่อยากจ้างคนออกไปก็คือแบบคนน้อยงานประสิทธิภาพแต่มันกลายเป็นว่าแบบคนนู้นก็ไปทางนู้นทางนี้แล้วบางคนก็แบบถ้าจะพูดยังไงดีนะจะพูดว่าเอาเป็นว่าผู้ใหญ่เป็นห่วงละกันแต่ถ้าเป็นเพื่อนๆกันก็จะด่าว่าเสือกแหละคือประมาณว่าอย่าทำหน้าที่ซ้ำซ้อนกับกูไม่อยากแก้ปัญหาประมาณนั้นบางทีมันเป็นอะไรมันเป็นฟิลนี้นั่นแหละไล่อ่านคอมเมนต์ก่อนพี่บอกสัตว์ยิ่งกว่าการ์ตูนบางวันนี้แล้วบอกจริงๆแล้วบอกเลยนะไม่ใช่สับเปลือระดับ WWE จริงๆธุรกิจออร์แกไนซ์งานศพก็น่าสนใจนะเอาจริงป่ะพี่จริงๆคือพี่สะพ้ายก็วางแผนจะไปทำอยู่เรื่องของเรื่องคือพี่ตอนนี้คือผมกับปื้มมาช่วยออร์แกไนซ์งานแต่งใช่แล้วตอนนี้คือพี่สะพ้ายกำลังจะขยายไปงานศพแล้วใช่คือตัวพี่สะพ้ายเราเป็นพิธีกรแล้วคือตอนนี้คือไม่ได้งนงี้ถ้ารันงานศพผ่านงานนี้ไปได้คือกูถือว่ากูเป็นแล้วคุณได้ว่ามางานก็เข้างานพอไม่ต้องไปช่วยจัดงานก็ได้แต่ขนาดเราคิดว่าทุกอย่างเราแม่งโอเคแล้วนะยังมีจุดที่เราพลาดเว้ยมีไอ้เรื่องนั้นมีไม่เถียงมันมีแล้วเราคือจริงๆช็อตนั้นน่ะญาติผู้ใหญ่เขาก็พูดกันออกมาเลยว่าตรงเนี้ยพวกเราก็ผิดหมายถึงเขาโทษตัวพวกเขานะเขาบอกว่าพวกเขาก็ผิดเพราะว่าพวกเขาก็ลืมไปว่ามันต้องมีของอันนี้ด้วยแล้วเขาก็จะหันมามองเราแบบว่าไม่เป็นไรพวกแบบพวกย่าเองก็ผิดเพราะย่าก็ลืมนี่ก็แบบว่าโอเคงั้นแปลว่าเขาก็เข้าใจเราเอาเป็นฟิลนี้แล้วกันเขาก็เข้าใจเราอะไรเงี้ยแล้วทำให้ปื้มรู้จริงๆนะอย่างที่แบบคุยกันเลยเพราะว่าวันเนี้ยกินข้าวเสร็จพี่สะพ้ายก็พูดขึ้นมาแบบตรงๆว่าไม่แน่อนาคตเราอาจจะรับงานพวกนี้ก็ได้นะเรื่องความผีอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกเว้ยคือเราพอจะรู้ซีเควนซ์เราก็หาข้อมูลนะว่างานศพมันจะต้องจัดยังไงอะไรยังไงแต่พอถามที่วัดปุ๊บดีลงานกันที่วัดไม่ว่าจะเป็นพระหรือสับเปลือนะพูดคำเดียวกันเลยเอาศพมาก่อนใช่โคตรเกลียดคำนี้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะมันเหมือนกับกูไม่มีทางเลือกคือมันเหมือนกับจะมัดมือชกอ่ะคือผมไม่อยากใช้คำนี้เลยมันฟังดูแบบปัดซบมากแต่คือพูดได้ฟังเลยว่าคำว่าเอาศพมาก่อนอ่ะพูดได้ง่ายคือถ้ามีค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่มึงหักคอกูหน้างานเลยใช่ป่ะใช่คือความรู้สึกอันนี้ความรู้สึกของเรานะเพราะว่าอันนี้คือเอาเป็นว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ละกันเพราะเรารู้สึกจริงๆเว้ยว่าแบบคือจริงๆเอาง่ายๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ช่วงเนี้ยที่ปื้มขับรถวิ่งวนคือปื้มรู้สึกว่าพอแบบมันจะมีร้านที่แบบปื้มกับแม่ชอบไปซื้อพวกแบบของทำสังฆทานซื้อแบบถังสังฆทานเงี้ยแล้วมาจัดเองมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะซี้กับเรามากเขาก็จะแบบว่าตัวเองคือเมื่อวานจังหวะที่แบบไปถึงร้านอะเดินเข้าร้านไปแบบชุดดำเขาก็หันมามองแล้วเขาก็พูดว่าตัวเองทำไมวันนี้มาแบบนี้ล่ะเพราะปกติเราทำแต่งานบุญแบบเขาเรียกว่าอะไรคือแบบเป็นงานแบบแฮปปี้อ่ะเป็นแนวงานที่แบบเป็นงานมงคลเขาก็แบบตัวเองไม่ชอบเลยทำไมแบบตัวเองวันนี้ตัวเองมาแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าก็นั่นแหละก็คือเท่าที่แบบดูชุดก็น่าจะเก็ตกันอะไรเงี้ยก็คือไม่เข้าใจเหรอก็ปกติทำงานมงคลวันนี้ทำงานอาวะมงคลแต่ถ้ามึงถามมากอะกูจะบอกเลยว่าอาวะมงคลเอาไหมอะแต่คือเขาก็แบบว่าเขาก็เป็นฟีลแบบเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจเขาเป็นฟีลแบบเขาเข้าใจแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นงานที่แบบไม่ค่อยอยากให้เกิดมากที่สุดงานแนวเนี้ยเราก็แบบกูก็เข้าใจเหมือนกันแต่กูต้องจัดงานแล้วเพราะงั้นเขาถามว่าตัวเองมีนู่นยังมีนี่ยังสุดท้ายแบบ
พี่เอาตรงๆนะขับรถมาวันเนี้ย I think this หนู is ก็ไม่รู้เลยว่าหนูต้องใช้อะไรเหมือนกัน เพราะงั้นพี่ช่วยหนูหน่อย รู้เปล่าว่าผมพยายามไปถามซีเควนต์ทางวัดด้วยพยายามถามมากเลยนะว่ามันต้องมีเตรียมโน่นเตรียมนี่เตรียมอะไรบ้างอย่างสมมติอย่างเคสงานศพเนี้ยวันสุดท้ายหรืออะไรนี้ก็ต้องมีเลี้ยงพระเพลกับมาติกา ใช่ สุดท้ายพอไปถามปุ๊บเอายังไงดีอ่ะก็ปกติก็เอาสัก5 รูปเนาะก็5 รูปหมดเลยไหมแล้วมันทำมากกว่า5ได้เหรอครับโอ้ยจริงๆ10ก็ได้นะ คือจังหวะนั้นนะปุ้มยังแบบ แล้วมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมครับก็ต้องมีซองแล้วเขาใส่กันเท่าไหร่ครับปกติให้ข้อมูลผมได้ไหมเขาก็ใส่กันมาคือกูก็อยากจัดงานแบบมินิมอลให้ได้ประสิทธิภาพ ที่สุด โดยที่ญาติผู้ใหญ่รู้สึกว่าเขาปล่อยงานให้กูได้แล้ว ใช่ใช่ แต่คือคนที่เป็นอะไรนะฝ่ายสถานที่หรืออะไรเงี้ยมึงก็ควรจะให้ความร่วมมือกับกูบ้างสิวะวงเล็บไอ้สัก เราเก็ตเขานะเพราะเหมือนแบบคืออันเนี้ยปุ้มอยากให้ทุกคนเข้าใจเว้ยถามว่าเราเคืองไหมที่มันเป็นแบบนี้พูดตรงๆเลยกูโกรธและกูเคืองมากเพราะว่ากูอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดแต่กูก็ลึกๆอ่ะพอด้วยความแบบว่าด้วยความที่พอเราทำงานแต่งมามันจะมีซีเควนซ์หลายๆอย่างหลายๆอย่างหลายๆงานที่คนทำอ่ะมันรู้คือคนทำมันทำทุกวันคนทำมันมีงาน คนทำมันรู้คนทำอ่ะมันรู้แต่มันไม่จดแล้วมันไม่บอก ใช่คือปัญหามันคืออย่างนี้ไอคนทำงานนะมันรู้มันต้องทำอะไรแต่มันไม่เข้าใจว่าขอโทษเถอะถ้าว่าตรงๆนะธุรกิจต้องบอกว่าจะบอกว่าเป็นธุรกิจก็ไม่ได้แต่โอเคเอาเป็นว่างานที่คุณทำอยู่กับคนตายอ่ะคือสำหรับคุณที่เป็นคนทำงานตรงเนี้ยคุณชินกับการตายของคนจริงป่ะแต่คือญาติกูไม่ได้ตายทุกวันเพราะงั้นแต่คือกูไม่รู้เรื่องเยอะหรอกว่ามันต้องทำอะไรบ้างใช่แล้วอีกอย่างนะที่สำคัญเหมือนงานแต่งอันนี้ก็พูดเลยก็เหมือนงานแต่งเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าญาติกูจะแต่งงานกันทุกวันตอนที่ไปทำงานทีแรกเขาก็จะแบบว่าเราก็จะเข้าใจความแพนิคของครอบครัวความแพนิคของญาติต่างๆนานาซึ่งพอมาตอนนี้พอเป็นกูเองเนี่ยในงานแบบงานศพก็กูก็อยากให้เขาเข้าใจกูบ้างว่ากูแพนิคแล้วกูก็อยากรู้ว่ากูต้องทำอะไรบ้างแล้วคืออีนี่ไม่ได้งานนี้นะนี่กลายเป็นว่าในตอนเนี้ยคือผมเองก็ทำงานจนชินกับความแพนิคของตัวเองแล้วก็รับมือกับความแพนิคตัวเองได้หรอป่ะแต่เวลาเราเจอญาติผู้ใหญ่เราเขาแพนิคอ่ะแล้วคือแบบขอโทษเถอะถ้าจะให้ถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือเอาตรงๆเลยนะคือกับงานคนตายมันก็ประมาณนึงแหละแต่คนเป็นอย่าสร้างปัญหาให้กูเพิ่มมันจะเป็นฟิลแบบนั้นเหมือนกันก็อันนี้ถือว่าเป็นการเล่าประสบการณ์สู่กันฟังนะผมอาจจะใช้ถ้อยคำที่แบบรุนแรงแต่ในหัวคิดอย่างนี้จริงๆครับและไม่มีการ ไม่มีการบิดเบือนและตอแหลแต่อย่างใดใช่คือความรู้สึกเราแม่งคืออย่างนี้จริงๆเว้ยแต่ว่าจะแพนิคอะไรกันนักหนามีปัญหามาก็แก้สิวะแต่เก็ตป้าว่ามันแบบในความเป็นจริงแม่งพูดอะไรออกไปไม่ได้เลยแล้วคือจังหวะแบบอย่างตอนเพิ่มไปถ่ายรูปเนี้ยจังหวะแบบกล้องถ่ายออกมาได้ปกตินะแต่มองผ่านตาแบบที่ให้มองมันไม่ใช่มันเบลอทุกอย่างไม่เบลอหมดเลยจังหวะนั้นอะคืออันเนี้ยปู่คือญาติแหละญาติปู่เขาก็เดินมาแล้วก็ซิปปึ้มอะไรว่าถ่ายได้ไม่ได้ถ่ายไปก่อนไม่ต้องทำหน้าตกใจปึ้มอะไรแบบโอเครีเซ็ตตัวช่วยกันลืมรหัสผ่านจากฝ่ายรักษาความปลอดภัย IT ความเสียหายของข้อมูลเล็กน้อยคุณเฮลฝ่ายรักษาความปลอดภัย IT ต้องการที่จะเน้นย้ำอีกครั้งว่าการกรอกรหัสผ่านส่วนตัวในช่องตัวช่วยกันลืมรหัสผ่านอาจจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยดิจิตอลส่วนเรื่องนั้นรหัสผ่านของคุณถูกรีเซ็ตแล้วและขอย้ำอีกครั้งกรุณาเลือกตัวช่วยกันลืมที่เหมาะสมในภายภาคหน้านี่ลืมรหัสบ่อย
ดูรู้เลย คุณเฮล Better make sure all of them makes it across before I take a look at this. คุณเฮลจากแบรดเฮลถึงฝ่ายรักษาความปลอดภัยไอทีหัวข้อเปล่าประโยชน์ตัวช่วยกันลืมรหัสผ่านจะมีประโยชน์อะไรถ้ามันไม่บอกผมว่ารหัสผ่านคืออะไรครั้งต่อไปผมคงต้องพยายามเตรียมห้องประชุมไว้สำหรับการประชุมบอร์ดบริหารและผมคงโดนล็อกไม่ให้เข้าเพราะผมจำไอ้รหัสผ่านบ้านนี้ไม่ได้แล้วคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือคุณต้องการตัวช่วยกันลืมรหัสผ่านที่ไร้ประโยชน์เหรอได้วันก่อตั้งแอดเบย์เดือนแล้วก็ปีพอใจหรือยังไอ้คุณรปภไอทีคำถามคือกูรู้แล้วล่ะแต่กูจะหารหัสได้จากไหนไอ้นี่ปะมีบอกไหมตรงป้ายเลยOkay, just step onto the beam and then jump. เอาว่าลูกอยู่ตรงไหนแล้ววะเอาวะแต่ก็นั่นแหละคืออย่างน้อยๆอะไรนะการเล่าสู่การฟังของเราครั้งเนี้ยคือเราอยากให้ทุกคนมองว่าเป็นอะไรรู้ปะ Come on, Alva. You can do it. ถ้าสมมติว่าคุณอาจจะไม่คิดเรื่องนี้เว้ยแต่ว่าต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ช้าก็เร็วคุณอาจจะได้เจอสถานการณ์เดียวกับเราเก็ตป่ะแล้วถึงI'm okay. Wow. That would have been a long way to fall. แต่อยากจะบอกว่าถ้าถึงวันนั้นมันมาถึงจริงๆ Door's locked. You sure you're okay? อยากให้แบบว่าตั้งสติแหละมันช่วยได้เยอะมันจะมีบางช่วงที่ถ้าคุณรู้สึกว่าแม่งกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยมากๆมันจะมีหลายๆช่วงที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าสติแตกเว้ยแล้วแบบว่ามันไม่ไหวแล้วมันถึงที่สุดแล้วจริงๆอ่ะแต่ถ้าอย่างนั้นนะถึงณจุดนั้นอ่ะสลับกับใครก็ได้ไปพักแล้วมันจะช่วยขึ้นเพราะอย่างวันนี้ปื้มมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บพอปื้มรู้สึกไม่ไหวปื้มก็หนีไปนั่งแล้วพี่ป้องก็ลุยต่อThis says the code is the month and year the company was founded. According to the legacy, it was October 2023. So the company was founded in October. Got it. So the company was founded in October. เฮ้ยกูนึกว่าต้องหาที่อาวาเสือกรู้ The data on Leviathan isn't here. ดีวะ Cost reduction strategy. We're talking about people's lives here. I did as you asked on Omuramba, but this is worse. Relax, Eileen. I've spoken with risk management. They're confident the chance of another incident is within acceptable parameters. We're moving ahead with Leviathan. You know, Dad, shortcuts have a way of catching up with you. Within acceptable parameters or not. จริง Well, ทางลัดเนี่ย one day in the distant future, คำว่า when ทาง you're ลัด in เนี่ย charge, you can run things how you want. But until then, how about you let me worry about that? Guess Eileen and her father didn't always get along. But it seems like covering up Omuramba wasn't her idea. เพียตอนนี้บอกเห็นทะเลแล้วอยากเข้าผัดปู She still had a part in it. Well, let's keep going. Her office must be higher up. น่าเสียดายนะที่ปื้มแพ้ปูแต่ผมเมื่อกี้ได้ Dead end. There's a ladder in that shaft, but it's ความ blocked. น่าโมโหของการแพ้ปู Might be able to pull the คืออะไร rubber รู้ไหม off ใน into เรื่อง the ข้าวผัด shaft. ปูอะข้าวผัดปูส่วนใหญ่มักจะเป็นข้าวที่ผัดมาข้าวเป็นเม็ดแล้วบางทีการเห็นข้าวเป็นเม็ดที่ผัดออกมาแบบเป็นสีทอง You ส go ว on ย ahead. I'll look for a way up that has a มันไม่ใช่อะไรที่แบบจะได้เจอหรือได้กินกันในทุกๆวัน Okay. อย่า บางทีถ้าเราอยากกินเราก็อยากกินให้มันแบบอร่อยที่สุดไปเลยถูกป่ะ อย่าบอกกูเกือบไปแล้ว Hey, Alva? อุ้ย Yes? There's something I don't get. You said Eileen was the one who built Leviathan, not her father, so อุ้ยกรีนชาย what happened?
I'm not sure. The legacy doesn't say. Either that knowledge is lost or forbidden. Or maybe we ไม่ were อยากมอง wrong ข้างล่าง about แต่ that ของ too. ชอบจริงๆเลย อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้ก็ข้าวผัดล็อบสเตอร์ในสับปะรด ในสับปะรดด้วยว่ะ นั่นแหละค่ะความรักของผม Are you doing okay? บางทีผมก็แพ้กุ้ง Yeah, it's just a long way up. ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่โคตรตลกร้ายอ่ะ ทำไมต้องมีสโลโมชั่นให้วะไม่เข้าใจ อยากให้รู้สึกเสียๆ อ๋อ เย้คุณฮิวาริบอกเป็นจุดเด่นของช่องจริงๆ จะวกเข้าเรื่องของกินได้ ใช่ใช่ใช่เราพูดเรื่องดราม่ามาเยอะแล้วครับ เราต้องกลับมาเรื่องที่แบบนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ มันมีคำพูดหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่ปื้ม ที่เขาพูดกับปื้มว่า คือปื้มเคยถามว่าแบบทำไมไม่เคยห้ามเลยนะคะที่รู้ว่าการปล่อยให้ปื้มกินจนอ้วนมากๆอ่ะแม่งส่งผลเสียต่อร่างกายมันจะส่งผลเสียหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะปื้มเคยเห็นว่าแบบบางทีคนอื่นเขาแบบเขามีบ่นเขามีอันนี้ลูกตัวเองนะว่ากินเยอะเกินไปไม่ดีอะไรเงี้ยแม่พูดมาคำเดียวเลยแม่พูดออกมาว่าตั้งแต่เด็กเห็นช่วงเวลาที่ปื้มมีความสุขที่สุดอ่ะคือตอนกินมันเหมือนเป็นความสุขเล็กๆอ่ะที่แบบแม่งเหมือนเป็นคือปื้มชอบทำหน้าเหมือนแบบการกินข้าวหรือการกินของอร่อยแม่งคือทั้งชีวิต เขาก็เลยเป็นฟีลแบบว่าพอเห็นหน้าตาแบบนั้นน่ะเขาก็ไม่มีความคิดที่จะห้าม เพราะมองว่านั่นคือความสุขของลูกเพราะงั้นน่ะใดๆต่างๆถ้าโยงเข้าเรื่องกินน่ะดิฉันก็จะแบบพูดอย่างมีความสุขไง Okay, I'm back at the shafts. I blew up that fire wheel. เพราะงั้นน่ะเวลาในช่องก็จะพูดเรื่องของกินก็จะเป็นแบบนี้ Hey, Olga, step away from the shaft. Whoa! Oh, I can reach the ladder now. Be right up, Aloy. Looks like there's another floor above. Might be Eileen's office. Okay, I'll meet you up there. I'll meet you up there ก็ต้องปีนเข้าปล่องเข้าอันนี้ปะเอาวะ เฮ้ยปุ๊บ Made it. There you are. Come on. มึงเสยกูอ่ะ เพราะมึงเนี่ย เอาวะมึงเสยกู I think these were Eileen's. รูปสลัก It's every diviner's เนี่ย dream. พี่ยังบอกลดน้ำหนักก็ต้องมีความสุขนะ ไม่มีความสุขมันทำไม่ได้นาน ใช่ใช่มันเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะแต่อันนี้ยอมรับเลยพี่ตั้งแต่เรื่องย่าเข้ามาแม่งคุมไม่ได้ เพราะมันต้องวิ่งไปวิ่งมาโรงพยาบาลตลอดแต่ก็นี่แหละเดี๋ยวจบเรื่องงานนี้ก็จะกลับมาดูแลตัวเองเหมือนเดิมแล้ว ใช่มันมีช่วงหนึ่งที่ทำให้ปื้มรู้สึกว่าบาลานซ์ของปื้มมันเสียเพราะตัวเองด้วยนะ มันเสียเพราะตัวเองแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันกลายเป็นว่าเราไม่มีความสุขในการทำอ่ะแล้วมันก็แบบไอ้จังหวะที่ไม่มีความสุขทุกอย่างไม่ดรอปเลยเว้ยปื้มอาจจะรู้ตัวว่าถ้าช่วงเวลาไหนที่ปื้มเอาแต่นอนแบบนอนอย่างเดียวอ่ะคือมันคือช่วงเวลาที่ปื้มอ่ะสภาพจิตใจปื้มแม่งไม่โอเคแต่ปื้มไม่สามารถหาสาเหตุได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรก็จะเหมือนซึมไปเลยแบบนอนก็นอนแม่งอยู่เฉยๆหาความสุขของตัวเองไม่เจอแต่ก็หาจุดที่ทำให้ทุกข์ไม่เจอเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วเหมือนมันมีช่วงนึงที่แบบเหมือนบาลานซ์มันพังแล้วเรารู้สึกแบบฟึบอะแต่ตอนนี้คือเป็นฟีลที่แบบคุยกันตรงๆเลยว่าแบบเอาเรื่องนี้ให้ผ่านไปก่อนเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ปื้มกับพี่ป้องยังกินได้ปกติแต่เรารู้ว่า
ไม่มันรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีอ่ะใช่แล้วคือแบบคนมันคนที่บ้าน ที่ไม่โอเค คนที่แบบเขาเครียดอะ when she won this award? 40. เขาแบบเขาก็กินข้าวไม่ค่อยล What ง was this thing again? The H2 flow. That must be the Dragonfly 6. Abe used it in most of their construction projects. 4006อ่ะ The Dragonfly 6 was their เลขมัน most มีกี่ตัว successful. Huh. 40206นี่ปะ Could use my focus here. 402006 Not quite right. You said Eileen was how old when she won this? 40. All the numbers you mentioned. I wonder if they make up the passcode. Yeah, it's worth a try. How old did you say Eileen was when she won this? 40. What was the name of this thing? The H2 flow. H2 flow 4024 What was this called again? The Dragonfly 6. 402456 That's not it. What was this called again? The H2 flow. เราต้องสลับตัวเลขกัน Remind me, what was this called? The Dragonfly 6. Fly 6 Focus might find something I missed. What did you say this was for again? The company's 25th anniversary. Looks like it used to be on the last pedestal. 402256 คุณเคนบอกดีครับ ดีค่ะ ดีครับผม พี่อาตอนนี้บอกเลยนะ H เท่ากับ8หรือเปล่า I thought that would have worked. เดี๋ยวนะ ลองดูจากแท่น มันบอกว่าไอเนี่ยอยู่แท่นสุดท้าย25อยู่แท่นสุดท้าย 4026 That's it. โอเค You can almost see the whole city from up here. ทีแรกพี่ตอนนี้ว่า408246คือมันกลายเป็นว่ามันให้ตัวเลขมาตรงๆแหละ มันให้ตัวเลขมาตรงๆแต่มันให้สลับ The กัน data on Leviathan is here. ข้อมูลที่เบียร์ทัน Well, it's official. Eileen Sasaki, CEO, chair, and worst daughter in the world. Security had to escort Dad to his vert. Guess we'll be speaking through lawyers from now on. Looking down at the world from here. It's hard to see the details. People become risk factors, statistics, far too easily. คุณฮิวาริบอกกิวเราได้แท่งทองแล้วนะพี่อย่าลืมไปรับ Clean water, improve lives. It was easier to pretend there wasn't a problem. ดีใจกับคุณในบอสด้วย Easier to believe เขียนเลขมาถูกนะคะ I was truth, but I don't want to pretend anymore. I will build Leviathan right. No more shortcuts. No more lying just to save face. It won't undo our sins. My sins. ใช่เพราะว่าตอนเปิดทีแรกฆ่าคนไปเป็นร้อยเลยป่ะนี่เบียร์ทันอ่ะ She overthrew her father, took over the company so that Leviathan wouldn't end up killing people. It sounded like she regretted covering up Omoramba's failure. She wasn't perfect,
Not a paragon, as the Quan believe, but not a monster either. She tried to make up for her mistakes. And now you know the truth. As for the data, Leviathan. Yes, it's here. Downloading a copy now. Is something wrong? I think I'll stay here a while longer. There's a lot more data that I want to look through. Are you sure you'll be okay on your own? Down is always easier than up. Let's speak again when we're back at base. เดี๋ยว Okay, เดี๋ยว I'll see you then. ยังไงวะ แต่สูงขนาดนี้นะเอาวา Climbing all the way up? Why not glide down? Wait, you're going to what? Just thinking about it. แต่จริงก็ลงก็ง่ายกว่าจริงด้วยแหละในเคสของอาวานะ มีอะไรอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่านะ ต้องปีนขึ้นบันไดอย่างเดียวเหรอขวามือมีบันไดอยู่ใช่ไหมไม่มีหรอปีนออกนอกตึกเหรอจริงด้วยแย่ไม่น่าใช่อะ What the ดูไม่ได้อะไม่เป็นไรไปตามในเรื่องหลักกันดีกว่า Not cold enough for a snow. เงื้อแกะภูเขาทิ้งตัว ตลกดึกดำบรรพ์ จู่ๆแกะก็ทิ้งตัว จะไปเข้าห้องน้ำกันปวดท้องแปลกๆนี่เช็ด น่าจะมีเรื่องคุยกับอาวา ผมจะคุยเรื่องคน ย่าเอเลน Been out and about, have we? What's wrong with your shoulder? Yeah, it hurts a little. Yeah, maybe a lot. What'd you do? Well, I tried to arm wrestle with Catallo. งัดข้อโคทันโร่ That wasn't such a great idea. I was just curious to see if that new arm. แล้วไปงัดกับแขนใหม่เขา Turns out it really is. I got Hey, let us know when you want it. โอ้ตาย Aloy. Aloy. I'm glad you're here. I wanted to give you this for helping me get the data on Leviathan. I didn't really know what to give you, so I asked Zoe what you might like. Thanks, Alpha. I'll put it to good use. เอาอะไรมาให้วะ Have you looked through the data we recovered on Leviathan? There is much to sort through still, but I believe we'll be able to get it operational and turn back the floods. And I've given more thought to everything we've uncovered about the ancestors. The Overseers would have us believe they were infallible paragons. But Pharaoh wasn't. Not even close. Not His even greed close. led to machines that devoured the world. The archive of the Old One's knowledge destroyed, just to erase his mistakes. So, when we learned that Eileen had a hand in covering up hundreds of deaths, I started to think they were all the same. Selfish, egotistical, cruel. But in the end,
It's not that simple. The truth isn't a straight line of ink on a crisp scroll. It's a splatter, smudged and faded on stained parchment. ถูกต้องและนั่นแหละคือความจริง I wish more Quen could see that, instead of looking the other way or twisting the truth to serve their own schemes. I doubt Bohai would agree with you. No, nor the rest of the Board of Overseers. As Eileen said, it's easier to believe the lie is truth, but it's worth fighting for. And this diviner, at least, won't settle for anything less. For that, I thank you, Aloy. โดนเอลอยจับแหกตาไปอีกคนครับไม่อยากใช้คำว่าเบิกเนตรเลยต้องบอกว่าแหกตาเอาล่ะน่าจะเป็นชุดครับผมก็โอกาสที่จะรอดตายจากการโจมตีที่ทำให้ตายไม่อยู่ในสถานะอาการสาหัสสกิลดีนี่หว่าจะเป็นชุดสุดยอดของภาคหรือเปล่านะมีสกิลกันตายอะครับเดี๋ยวนะโต๊ะครับพวกนี้ไม่ต้องไปฮะเรามาคุยเรื่องเนื้อเรื่องหลักกันต่อดีกว่าNot on purpose. มา Welcome back. Hello, Aloy. Hey, Gaia. So, me and Beta. I guess you heard สรุป what คือ happened. คุยกับเบต้านี่ได้ยินกันทั้งบ้าน I am continuously impressed by the complexity of human relationships. Despite the unpleasant circumstances that led to your quarrel, I am pleased to see you have both found an agreeable resolution. Well, two heads are better than one, right? Yes, I believe so. Are you ready to depart for Cauldron Gemini? Or we can continue our conversation, if you like. อยากจะคุยก็ได้นะหรืออยากจะไปเลย The missing subordinate functions. What can you tell me about them? Artemis rewilded the Earth with a variety of animal species. Eleuthia was responsible for gestating, nurturing, and acculturating a new generation of human beings. Apollo was tasked with preserving and disseminating, unfortunately, all archived ข้อมูลนี้ก็เป็นอันเดิมไม่ใช่เหรอ tendencies and instability. All three of the missing functions have already served their purpose, or were prevented from doing so. Do you still need them? Restoring their remaining elements would increase empowering my unfortunately, attaining them in the I guess our best, but we'll need ประเด็นก็คือไอ้พวกตัวฟังก์ชันอื่นอยู่กับฟาเซนิตหมดต้องบวกกับฟาเซนิตเพื่อเอาคืนมาเหรอวะ So, about Beta. I never really saw the difference between us until now. She's been through เนี่ยตอน so นี้บอก much. ชุดสุดยอดภาคก่อนคืออะไรที่เหมือนไอฟิลเหมือนกันมั้งถ้าจำไม่ผิด many hardships, different แอบ in น่าสนใจ almost every respect, yet equally remarkable. I like to think of you as two miracles, born of Elizabeth Sobek. 3, then. Let's not forget about you, Gaia. เกือบซึ้งแล้วไกอามึงเกือบซึ้งแล้ว How's all of us settling in? As soon as she arrived, Alva was eager to study the data in the archive.
A particular file soon caught her attention. Information about a machine assistant devoted to keeping living spaces neat and orderly. I informed her that once I am empowered with the abilities of Hephaestus, I may be able to design such a machine. I'm sure she'll like that. When I set out to find a way to bring you back, I never thought we'd be here, like this. Among friends. They have all come a long way with their improvised educations. Varl has suggested that one day we might extend this model to more tribal inhabitants, once the biosphere has been stabilized. Yeah, that's not such a bad ก็ idea. คือหลังจากโลกปรับปรุง As แล้ว long นะ as ครับ you're the one running the lessons. So our plan to capture Hephaestus. Let's go over it again. As you wish. Thanks to Beta's test, we now know that Hephaestus will not respond to your... Which แล้ is วลอง why เดิน I นี่นะ got Ted Pharaoh's Omega clearance. Correct. While you... When we get to Gemini, I will need to be the second... And then you'll be able... Not quite. How long will that take? Because the work will be split between you and Beta, it will take งานในการ approximately... ใช้เวลา4 ชั่วโมง And ครึ่ during ง that time, the others will create a distraction for us. Correct. They will each take... The energy surge should mask our activity. And then we'll have everything we need to defeat the Zeniths. ที่สุดท้ายต้องบวกกับฟาเซนิกจริงๆนะฮะ Gaia? What was Elizabeth like? Her presence is interwoven with my memories. The moment I came online, she was there. We exchanged greetings. อันนี้ก็ไดอะล็อกเก่านี่หว่า Listening to her stories. Your friend. Yes. Though I am glad she made it home. She was okay with that. Thanks, Gaia. So what will happen to this place while we're at Gemini? All systems within this facility will continue to operate. As Minerva will no longer be masking this location, the facility will be exposed to detection. Though without my presence, it is unlikely to attract attention. Let's hope so. So I, found Thebes. What do you think Ted would have done if his life เรียกว่าบอก extension ชุดสุด treatments ยอด had ภาค worked? ก่อนมันต้องไปเก็บทีละชิ้น It มาประ seems กอบ he อะนะ convinced himself it was his duty to guide future humans. Given the tribal nature of new humans, and his ability to use Omega clearance on the terraforming system, I imagine he would have convinced one or more tribes to worship him as their patriarchal deity. Okay. Yep, glad that didn't happen. Aside from Gaia Prime and Thebes, there was one other underground facility that was sealed before the Pharaoh Plague reached it. Elysium. The place where Zero Dawn staff and their families went to live out their lives. Do you know what happened to it? Elysium was designed to provide life support for 100 years. My data indicates the facility went offline well before then. Did the Pharaoh Plague find them? Unknown. My connection to the facility was abruptly severed. อีเอเลน ทำไมเกิดอะไรขึ้น ไปของงัดข้อกับโคทาโร่ แต่โคทาโร่ใช้แขนใหม่ จะเหลือที่อะไรล่ะมันไปของงัดกับแขนใหม่โคทาโร่ ของงัดก็แขนใหม่ก็โอเค Okay, people. It's time to head out. I'll get everyone together. งานเป็นโชว์ดาวภาคนี้แล้ว เนี่ยตอนนี้บอกว่าชุดสุดยอดภาคก่อนคืออะไร อ่านแล้ว โอเค คือสุดยอดแล้วทำไมคนนั้นเขาไม่แยกกันขี่ควายอะครับ นั่นน่ะไอ้คู่ข้างหลังนั่นน่ะ น้องขี่ไม่เป็นบอก อ๋อ น้องขี่ไม่เป็นน้องขี่ไม่เป็น โหเป็นแค่กินฮอ
เอาละฮะแยกกันคนละคอกินชึก All right, connections in place. connection in place Booting up. booting up Beta, Aloy. I am fully installed on this core and ready to connect to the Cauldron network. It's good to hear your voice. Errand, everyone. Fire your pulses and sound off. I'm at my cauldron. This thingy is blinking. Did I do it? In position at my cauldron. My pulse generator is blinking also. That means they're working. I'm in position and mine is too. Mine as well. Okay. Radio silence until I give the all clear. Signing off. Gaia, let's cage the beast. Let's cage the beast Connecting to the Cauldron network now. Elizabeth Sobek, Alpha Prime, activating Omega clearance. Elizabeth Sobek, Alpha Prime, activating Omega clearance. Clearance confirmed. Initiating containment sequence.มาตรการตอบโต้ Lock it down. Terminating external connections. It's working. It's got nowhere to go. It's working It's got nowhere to go Wait, what's that? Malware detected. Attempting to compensate. It's cracked. Look! That means machines are on their way. Get ready. Here they come! เอาละปาดรอเล มาย ดิวะอุ้ยอุ้ยอ๋อนี่มีฮิมอสเหรอ นี่มีฮิมอสจริงๆเหรอเนี่ย โอ้หายไปเว้นอุ้ยยิงพลาดเอาล้มอุ้ยล้มเหรอไปละ I'm not giving up. บ้านึกว่ามีแค่ตัวเดียวเฮ้ยเมื่อกี้ถือว่าไม่ได้อยู่บนพื้นโอ้ตายโอ้ยชิบนี่คุณเป็นว่าบอกเลยนะเปิดมาตัวแรกของใหญ่แล้ว
ได้เวลาปอกเปลือกปอกเปลือกโอ้ยหลุดเป็นชิ้นหลุดอุ้ยเกือบ That's all of them. I better check on Beta and Vol. เปิดตัวแรกด้วยบีฮีมอสเหรอเอาเรื่องนะเนี่ยGet used to this. You two okay? Still breathing. Aloy, Hephaestus can't escape, but it must have fled. Deeper into the facility. I'll drive it back here. อะไรนะ I'll get the cracked core fixed in the meantime. อะไรนะเมื่อกี้ อ๋อคอมันแตกไงเมื่อกี้แล้วพิฟิทัศน์สรุปคือมันหนีไปจริงเว้ยเราต้องไปไล่มันกลับมาโอเค Keep her safe, Varl. On my life. พอวาวพูดอย่างนี้กูใจคอไม่ดีเลยปกป้องนางให้ดีนะวาวด้วยชีวิตข้าเลยอย่าปักธงได้ไหมกูขี้เกียจไปตอบคำถามโซมันคือไอคอนอนแรกที่เราไอ้นี่ไม่ได้เว้ยที่เราลงมาไม่ได้อ๋อใช่ที่มันบอกว่ามันไอที่มันมีทางสองทางแต่ว่าเราอะลงเราหาทางไปต่อไม่ได้คือเราอะโซนลงมาแล้วแต่เราหาทางไปต่อไม่ได้ตรงนี้มันคือทางที่ไอฮิพิทัสหนี You don't have Hephaestus. I'll find another way over. Aloy, I'm patched into your focus feet. You should know there's a huge power draw coming from the next chamber. Thanks for the heads up. I'm almost there. ไปถึงไม่ได้อย่างนี้มีเรื่องการดึกเบี้ยวเข้ามาเป็นประเด็นเลยนะมึงปกติก่อนหน้านี้ไม่มีฟังก์ชันนี้นี่Hephaestus is up to something, all right? What kind of machine is it trying to build? I don't know, but I'm gonna shut it down. Those metal carriers will be where it's getting materials from. I bet that's where Hephaestus is hiding too. Looks like there are a couple of places I could go. Machines are making a beeline for another chamber. I better follow them. What's that? I might be able to catch a ride on the rail. Go over the shield. Aloy, I've managed to rewire most of the components in the core, but the energy processor's cracked. Without a way to fabricate another, there's no way I can fix it. Okay, let me think. What if ขอโทษนะคะพอดีว่ามันมี connected to เข้ามาคุณในวอลบอกอะไรนะ I think that could work. I think it
มันจะเอาตัวอะไรมาเฝ้ามันเนี่ยที่มันใหญ่มากกว่าอันอื่นๆเลย ใช่ลุ้นอยู่เนี่ย อภิมหาโคตราทันเดอร์จอ คือเห็นนะว่าแม่งใหญ่มากอ่ะ อินซี่ป่ะหรือว่าขึ้นนี้ได้เลยสูงไปไม่ให้ขึ้น พูดเผื่อไอ้กระผมนี้ของเกมเนี่ย จริง จะสั้นไปไหน ๆเดี๋ยวต้องขึ้นอันนั้นก่อนปะไอเสาโอเคเอลอยปากแท้ทางเสบียงนี่คือรู้เลยว่าให้มาด้วยเจตนาอะไร Just a little longer. Okay. How to drive Festus out of here? There should be a node you can override. Near the central platform. Thanks. Maybe I should take คือ these อะไร machines นะ first. พอพวกมึงแบบ ไม่ผิดใจกันแล้วอ่ะพวกมึงก็ดูคุยกันงุ้งงิ้งน่ารักดีเนาะอีตัวโคลนสองคนเนี่ย ดูแบบคุยจะรู้เรื่องแล้ว เอาจริงนะเทคนิคโจ้เนี่ยมูฟเซตแม่งมีดีเลย์ด้วยควรทรีนอยู่ น้องเล็ก อุ้ยเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะมีช่องว่าง มีช่องว่างเอ๊ะ เอ๊ะ มีช่องว่างเอ้ยกลางปีกแล้วว่ะนะจิงโจ้เฮ้ยเฮ้ยหาง ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ ตายโอเวอร์ไรด์อันที่หนึ่ง Oh, great. The machine's on the way. Beta! Festus has locked me out of the node. Any ideas? I'll see what I can do. คำว่า I will see what I can do แล้วเอ๊ะ
I will see what I can do something วงเล็บสิวะผมจะต้องบวกสินะลาก่อนโพฮอนน้อยแหกปากเหรอล้มทั้งยืนอ๋อไม่มาพร้อมจิงโจ้ก็ว่ามันฮิตนั้นมันมาได้ยังไงโอ้คุณตัวซ้อนกันแม่งเลยจิงโจ้โคตรแย่เอาล่ะมานี่เฮ้ยเกินไปเกินไป I tapped into the core's network hub. I managed to disrupt the physicist's control of the node. You should be able to override it now. Nice. Thanks. โหนดไหนโหนดอันเดิมปะSounds like it เธอ fled to ก็ another อย่า chamber. บอกสิว่ามันไปห้องไหน Well, I better not get comfortable. ประเด็นคือจะตามมันไปยังไงแล้วล่ะอ๋อประตูมันปลดล็อกเลยนี่หว่าไอ้นี่จัดการให้ใช่ไหมเบต้าแม้ใจจะคิดว่ากระโดดลงไปเลยไม่เป็นไรหรอกพอรู้สึกนึกก็ยังบอกว่าไม่ Aloy, more machines keep coming. Please tell me you're getting close. I'm working on it. I've been smashing through a lot of machines on my side too. I guess Aaron's missing out. Anyway, ใช่ไหมนะ I'm making progress on the bypass, but I need something to hold the cycling module together. Maybe a ligament from one of the machine carcasses? Or some luminous braiding. And you could reinforce it with a conversion cylinder. Trigger's connectivity. I think we can do this, Aloy. พลาดเนาะ มันอยู่ข้างบนนั้นวะ ข้างบนป้าใส่ขึ้นไปใช่ไหมน่าจะเฮ้ยแย่มากนะมันต้องเกาะสิใช่ป่ะใช่มันเป็นสายที่เกาะได้วัด
ม่งตีระยะใกล้เลยนะผมบอกเลยเกมนี้แบบด้วยความที่ศัตรูมันไม่ค่อยจะดีเลยไม่ค่อยช่วยเลยถ้าไม่ใช่คนโอเคไปสไปซ์สน็อตไปในตัวกินหมดOh, here we go again. Oh, this isn't so good. แค่ I'm ตัว trying to แบ get บ your นี้ access นะ back. กูชิบหายมันไม่เย้ตัวติดไฟไปเลยไปรานไปวิธีอะไรฉันเห็นอะไรแยกส่วนจู่ๆก็แยกส่วนประกอบหมดยางอะไรเอ้ยนั่นมันแรปเตอร์เหตุการณ์อยู่ว้าวอะไรวะแรปเตอร์น็อกดาวน์Rest in peace ว่ะเย่ There. Node access restored. Now you can override it. Good work. อะไรวะว่าแรปเตอร์ไอตัวนี้สิที่หน้าโอเวอร์ไลท์ไม่ได้มันเป็นขั้นสูงสุด Okay. Festus is running out of places to hide. Aloy? I just registered a huge energy surge back in the production chamber. Something big is happening. Here too. Everything's glowing. The machine that Festus was building. It must have finished it. ไม่ชอบคำว่า something big happening เลยว่ะ I'm almost done with the core repairs. Should we come to you? Maybe I could distract the machine if... No, Beta. เบต้าไม่อยู่ตรงนั้น Stay where you are, okay? Handling the machine's my job. อย่าออกมาเพิ่มงานให้กู Stay wherever you are เลยนะ จะพยายามทำอะไรที่ทำให้กูกับวาวเหนื่อยกว่านี้ อย่าคิดว่าจะมีประโยชน์นั่นปะวะห้องนั้นแหละคือไม่รู้ด้วยมันแพ้อะไรแต่คือน่าจะต้องบวกแล้วโธ่กูก็นึกว่ามีอะไร Got
เก็ตสวยสินค้าพิเศษปล้องเฮ้ยโดนอีกแล้วอีกแค่4 เดือนแล้วคนเหี้ยอะไรชมตัวเองก็ได้เอาละมึงเอาละมึงไอ้นั่นน่ะจุดอ่อนเห็นตรงนั้นอุ้ยเซอันนั้นแน่กูเป็นคนที่เคลียร์เอลเดนริงมาแล้วนะฮิตบ็อกแบบนี้ทำอะไรให้เกียรติกูด้วยโดนสิวะอันนี้งานอยากแหละพูดจริงวิ่งไม่ได้โดน direct hit นะโดนไอ้สกิลนี้เอาละขอเถอะคุณบอกว่าถ้าเป็นเจ้าหนี้ดึงมันไว้รัวๆก็แทบไม่ได้ทำอะไรแล้วบอกว่าแค่ต้องระวังอาวุธมันแรงจริงส่วนคุณวิบาริบอกนายผู้พี่น้องอ่ะพี่ยังบอกว่ามีคนแซวพระแม่มารีกับลาดาพระแม่มาริกากับลาดากอนว่ารันมาฮาร์ปใช่มันก็ฟิลนั้นนะเวลานี้คนนี้คุมเวลานี้คนนั้นคุมเอาละฮะคุณผู้ชมขึ้นไปหรออะไรอันนี้เดี๋ยวยังบอกข่าวแล้วลูกหัวเราะมาเหนื่อยจากทั้งวันไงพี่เควสมันติดไอ้นี่อยู่ No more hiding, Hephaestus. คือแล้วเรื่องมันน่าตามมากตอนเนี้ยใช่แต่ถ้าถามว่าแบบร่างกายไหวไหมร่างกายแทบจะบอกว่าไม่นั่นแหละก็ยอมรับนะผมเองก็เหนื่อยพยายามรีดโฟกัสในการเล่นออกมาเต็มที่ประมาณนึงเหมือนกันคือได้ความที่วันนี้เห็นสภาพทั้งสองคนแล้วก็ถามว่ากลับไปนอนเลยดีไหมกินข้าวก็อิ่มแล้วกลับไปอาบน้ำนอนเลยไหมเด็กๆว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อนะอะไรเงี้ยก็บอกว่ามีเรื่องต้องร้ายนี่แหละเรามาแล้วไปผ่านระบบได้แล้วว่ะ Hephaestus is 100% contained. And we better get started with the merge. It's all set. Gaia. กากแล้วคราวนี้ก็เหลือการเมิร์จครับผม
Ctrl M โดน Photoshop ถ้าเบต้าแบบนี่แน่บายพาสแบบส่งไฟวอล Okay, to complete the merge, we need to excise Hephaestus's malicious คือ code. ฟีลแบบคุณแม่มารับลูกเลยนะอันเนี้ยคุณแม่มารับถึงที่เขาแกล้งโค้ดกันแบบนี้ว่ะ โอ้โหต้องแก้เยอะมากเลยนะคือแบบใช้เวลาแต่ว่าถ้ารีบช่วยกันแก้มันก็จะยิ่งไวใช่ปะล่ะเอ้ย Look, อะไรกรีนฮอคอะหรือว่า ชิบหาย วาวบอกกูกำลังจะภาคภูมิใจในตัวพวกมึงสองคน Hello, redundant copy. You cost us quite a lot of time. Eric, get Beta. And squash that bug while you're at it. อุ้ยต่อให้มีฟิลก็เถอะ Ooh! ว้าว โอ้ วาวนี่กูว่าวาวตัวใหญ่แล้วนะ Now we're having fun, right? อุ้ย Finally. Tell Mấy the cái get gì Guy beta and kiếm. Hephaestus ready for transport. Tilda! I failed. Hush. All is not lost. Tilda! What the hell? อ๋อ ทิวด้าหักหลัง อย่างที่เบต้าบอกไง เออ ว่าทิวด้ามีอะไรแปลกๆ ขนลุกเลยอะ ว้าว แต่ว้าว เคลีย อะ ร์เรื่องว้าวก่อน Beta, เอ้ยแต่กลับมาที่ฐาน Farrell. ไม่ใช่ที่ฐานเหรอ ไม่ใช่ว่ะ เหมือนเป็นบังเกอร์อีกที่หนึ่ง Where am I? Ah, you're awake. You took quite a hit when Gerard attacked you. ทิวด้าแวนเด I เมีย imagine you must still be in a great deal of pain. I can assure you that we are safe. The others can't detect us here. You mean the other Zeniths? You must be Tilda. I wasn't sure if Beta would have told you about me. Where is she? Alive. And while she isn't where she wants to be, not in urgent danger. We must discuss how to get her back, of course, after you've shaken off the cobwebs. When you're ready, take the stairs down the hall and come see me. In the meantime, I'll make breakfast.
มีแคมป์ไฟหมายความว่าเนื้อเรื่องยังต่ออีกนิดเหรอ ไม่น่านิดนะ What is this? Just a few favorites from my collection. อ๋อที่เบต้าเรา Rescued and stored here just before I went off-world. Take a look, if you like. I'm curious to hear your impressions. My friend is dead. Beta and Gaia are gone, and you want me to look at old paintings? Don't be so quick to dismiss the comfort we can find in art. เฮ้ยคือสรุปว่าวานตายเลยเหรอ My favorite pairing. On the left is Woman Reading a Letter by Vermeer, a true master. พี่อัตนิวว้าว On the right is a forgery. Woman Reading Music, which fooled experts into believing it was a priceless original. Early in my career, I became fascinated with such deceptions. Eventually, I developed scanning software that could detect fakes with unparalleled accuracy. Is that how you made enough money to buy your way onto the Odyssey? Oh no. I made my real fortune later. And made by real fortune later. Selene and Endymion. She's the goddess of the moon, whereas he's a simple shepherd. สัตว์นี่มันโศกนาฏกรรม So she's sneaking up on him? More like visiting him in secret. The torch that Cupid bears represents Selene's undying infatuation with him. When the two must remain apart, love will forever burn. เป็นผักไปซะมึง จริงๆตามตำนานคู่นี้นะครับของเซรีนกับเจ้าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยเอาเป็นว่าด้วยความที่จริงๆมันคือช่วงยุคสมัยที่เอางี้ก่อนเซรีนคือเทพแห่งดวงจันทร์ที่มาตกหลุมรักเด็กเลี้ยงแกะอีเด็กเลี้ยงแกะเซรีนเนี่ยก็มาลูบคำเด็กเลี้ยงแกะตอนกลางคืนมาลวนลามเขาตอนกลางคืนเด็กเลี้ยงแกะก็ไม่รู้เรื่องหรอกตื่นเช้ามาก็แบบโล่งสบายตัว สดชื่นจังวะอะไร สดชื่นจังวะเซรีนด้วยความที่แบบอยากได้เด็กเลี้ยงแกะคนนี้มากก็เลยไปขอพรกับซูส8พูดแบบสรุปแล้วกันไม่อยากให้แกอยากให้เขาสตาร์ฟเขาไว้ตรงนี้ก็พอด้วยความที่ซูสให้พรให้มนุษย์เป็นอมตะมาเยอะแล้วซูสก็เลยตัดปัญหาเป็นผักไปนั่นแหละโคม่าจู่ๆเด็กเลี้ยงแกะกูว่าโคม่านอนแล้วก็หลับไปทั้งอย่างนั้นเลยไม่รู้เรื่องอีกต่อไปเซรีนจะได้มาลวนลามเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเรื่องของเรื่องคือเด็กเลี้ยงแกะก็คือรู้เรื่องแต่ขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อันนี้มันมี2ตำนานคือเป็นผักคือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องคือเด็กเลี้ยงแกะกลายเป็นผักไปเลยกับบทสรุปส่งท้ายที่อีเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยรู้ตัวนะแต่ขยับไม่ได้ก็เป็นผักอยู่ดีทั้ง2อย่างสรุปจบง่ายๆคือขยับไม่ได้ไม่ได้เลย Rembrandt painting Jeremiah, a man in mourning. Mourning what? His home. The ancient city of Jerusalem. He foresaw its impending doom but could do nothing to prevent it. So instead he saved its treasures from destruction just as I saved these works.You could say we're kindred spirits. ตอนนี้เปลี่ยนภาษาก่อน A portrait of the painter, Rembrandt's son Titus, depicted in the habit of a monk. I don't get it. Why would someone like you, with infinite resources, care about this painting? ตอนนี้ว่ากลายเป็นแท่งหันษามีชีวิตประมาณนั้นพี่ใช่ It's not the image itself, but the feeling it conveys.The face is bright and defined, but his eyes are downcast, heavy with misfortune. And the background seems to swallow all light. The painting is infused with a sense of loss. I guess I understand how the painter feels. Rembrandt's The Night Watch, by far the most famous painting my homeland ever produced.It was commissioned to honor a militia made up of influential citizens. I guess you must have been an influential citizen. In my day. But not as influential as you've been in this new world. เข้าใจเลือกใช้คำพูดไม่คิดทิวได้
the อย่างว่า Gust. ครับเซนิตป้าเซนิต By ไม่น่า Willem มีคน van โง่ Velde, the most famous of his many maritime paintings. A ship crossing into the unknown. I guess you're familiar with that. Indeed, which is why I appreciate this composition in particular. Though waves and wind threaten to destroy the ship, it perseveres, clinging to the light even as darkness closes in all around it. Stunning, isn't it? Paintings weren't the only masterpieces of my people's golden age. This is Van Vianen's lidded ewer, molded from a single sheet of silver. What was it for? How like Elizabeth you are. Function over form. Its practical purpose was less important than its meaning. Van Vianen created it in honor of his late brother, who himself was a famous silversmith. A memorial. Yes. Such beauty from sorrow. Done ไม่ so อยาก soon? รู้เรื่องว้าว I've got more important things to worry about. We both do. There is much we are trying to save. Not the least of which is in that vault. There's nothing wrong with savoring such treasures for a moment more. Or come upstairs and we'll get down to business. Your choice. โอ้นะแต่มีเรื่องสำคัญกว่าให้ต้องกังวล จริงแล้วตอนนี้คือเราห่วงเบต้า ใช่น่าจะเป็นทะเลตามที่เบต้าพูดออกมา There you are. Feeling better? How did you find us? At the cauldron? And what did you do to everyone right before I passed out? All business, I see. Well, suffice it to say we were keeping a very close eye on Hephaestus, knowing we would need it at some point. Your ruse didn't fool us, and as for my little trick, it was an overload of the senses, accompanied by an energy discharge. Gerard and Eric were only momentarily disoriented due to their shields, but it rendered you unconscious while I got you out. Perhaps some breakfast might steady you a bit? This was your house. The one you recreated for Beta, in the data channel you shared. How perceptive of you. Please, this way. After everything your people have done, you think I'm just gonna sit down and have a chat with you? They're not my people. They never were, and especially not now. You shot off into space with them, and lived with them for 1,000 years before coming back. So what made you suddenly turn on them? Quite simply, this. My old focus. You repaired it? But that means you've seen incredible things. What you've accomplished in 2 decades of life. 1,000 years at my back and I haven't even come close. I'm sorry if I but I had to. In order to understand. To be enlightened. You truly are Elizabeth's blood. With her drive, her sense of mission, her integrity. ยังบอกเลยนะแกเอิ้นแกเล่นจบวิดพื้น 469 ที Shamed me for the that I've kept. Having seen it, all I want is to help you. Even if it means stopping your friends? Especially so. Please, sit down. เริ่มไม่ใช่การขอร้อง เริ่มไม่ใช่การขอร้องแล้วนะ
น้ำเสียงคือไม่ใช่การขอร้องแล้วนะ กูเริ่มตึงแล้วนะ There. That's better. Now, we must recover Beta and Gaia at all costs. By now, you must know that Gerard intends to use Gaia to reboot the Earth's biosphere. Remaking this world to specifications that would only suit us immortals. This process will kill every living thing on the planet. He calls it a clean install. Not if I stop him first. Not if we do. Not if we And do. once he and the others are gone, we can work together to fulfill Elizabeth's dream. I'm sure Beta told you that there's a build of the Apollo database on board our ship. A complete collection of human knowledge. With that and Gaia, we could do everything Elizabeth wanted. Heal the biosphere, educate the people of this world, uplift them. Create the world she imagined. Let's not get ahead of ourselves. From what I've seen, your friends are invincible. I do wish you would Your stop. friend is invisible นะครับ And they're not invincible. In fact, a friend of yours has found a way to defeat them. Silence. Oh, he's been a busy bee, building an army powerful enough to crash through Gerard's precious base. Yeah. Regala and her rebels. Even now, she's preparing a final march on the Tanakh capital. When she wins, she'll have the entire tribe under her control. Hundreds of warriors and machines to throw at the base. She's been duped. They'll all perish, of course. But it should be enough to break Gerard's defenses and allow Silence to kill him. เชี่ยเลกาล่าแม่งคือนกต่อ Using the new weapon he's developed. คือมั่นใจว่าเลกาล่าตายหาแน่นอน He's อ่ะ found a way to circumvent our shields. แล้วเอาเทนาทั้ง Truly หม an ด exceptional man. He's planned ใช่ for everything. Except you and me. You see, while his army is battering down Gerard's doors, you and I will sneak in through a back way, one that only I know about, while Silence and my friends are busy battling each other. We'll take back Beta and Gaia. I told you I การ would. เรียกคำว่าเพื่อนนะครับ ถ้าอยากเรียกคำว่าเพื่อนนะกูก็เพื่อนให้ก็ได้ แต่แบบนี้คือ ขายกบฏเทนา คือเท่ากับว่าสิ่งที่มันกำลังจะบอกคือพวกเทนาพวกกบฏไปยึดไอ้พวกนั้นได้หมดแน่นอน เท่ากับว่าใครตายเพคาโลเพคาโลตายแน่นะแบบเนี้ย My old focus. How did you find it, let alone repair it? แล้วพี่บอกโอ้ When we เดี๋ยวแก encountered you at the จบ Hades รูท proving รา ground, ชาเพลิงคลั่ง Gerard saw you as a redundancy. I knew better. You were a revelation. มอดใหม่ รูทคนแก้ผ้า After your dramatic escape. Bravo, by the way. Gerard and Eric assumed you were dead and gave up the hunt. I wasn't so sure. เมื่อพระเจ้ามาก่อตั้งบนเมื่อพระเจ้าจากโลกที่ 3 มาก่อตั้งบริษัทบนโลก แล้วคนบนโลกไม่ทำตามก็เลยเผาบริษัททิ้งจบ Not easy to repair, but certainly worth the effort. As I watched your life unfold, you were like a splash of color on a worn canvas. What Liz was, and more. Did you show it to the others? Of course not. It was your actions that inspired me to defy them. It's worth noting that if I hadn't found it and watched its contents, I wouldn't have known to save you at the cauldron. You'd be dead. So I should be grateful. เกลียดความชิลของเกมนี้กันเลยนะ คือไอ้บาเรียการกายภาพเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่แบบเราคิดอยู่เหมือนกันว่าในยุคสมัยที่เป็นแบบนี้มันต้องเป็นบาเรียที่สามารถที่จะ flexible แล้วก็อยู่กับตัวเราได้ประมาณเนี้ยไม่ใช่เกราะที่เธอทะต้องเป็นเกราะที่แบบอยู่ แต่อย่างว่าคือเกมมันต้องทำให้เห็นไงว่าแบบมีเกราะนะไม่ใช่ไม่มี มันก็เลยดูวิ่งวับ What about you? What would you like to know? Well, start with your life on Earth. When I was 8, terrorists flooded my home city.
thousands drowned, my parents included. I was one of the few who survived. My guardian sent me to boarding school. Among my peers, I was the strange girl, the orphan to be avoided. All because of circumstances beyond my control. Oh. So we're a lot alike, huh? Aren't we? You were an outcast. But you didn't let that stop you from getting what you needed. Neither did I. I climbed my way out of desolation and used my wits to build a fortune. First, from the technical analysis of art and the detection of forgeries. Profitable expertise in those days. But as it turned out, the software I developed was even more useful for counterintelligence. From there, it was only a short step to gathering extremely valuable intelligence on my own. You were a spy? More like a service one could turn to for information. นกหลายหัว I had to remain anonymous, of course, to protect my privacy. But despite that anonymity, Far Zenith inevitably sought me out. เข้าใจเสียคำพูด What happened when Far Zenith approached you? They painted an irresistible vision of humanity's future. One where we need not fear illness or death, where we explored the furthest reaches of the stars and thrived. It was only later that I realized that they only intended to bequeath this future to the rich and powerful. By the time I finally figured it out, the walls were closing in, Pharaoh's machines were devouring the earth. So I accepted Far Zenith's invitation to a birth on the Odyssey. I wanted Liz to come, but she had nobler plans, as you well know. ดูมองจากมุมตอนนี้ดูเหมือนให้ใจกับเอลิซาเบธมากนะสำหรับทิวดานะ แต่ So you didn't know the other Zeniths were monsters until it was too late? I knew some of them were. Certainly. It wasn't until we were off planet that I understood the true scope of their greed. I was grateful to simply be alive, but the others became obsessed with a kind of effortless immortality. They built a colony where machines serviced their every need, where any memory or fantasy could be endlessly savored in virtual reality. It wasn't life. It was stultifying, a pampered dream state. As the decades passed, I withdrew more and more, alone yet again, but this time with eons to consider my mistakes. Now finally, having met you, I feel like I have a second chance. Did เพราะ you เราเหมือน want เอลิซาเบธมาก help you, of course? แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งชีวิตของพวกฟาเซนิกคือชีวิตในฝันจริงๆนะมีอะไรให้ศึกษาเยอะอยากจะศึกษาอะไรก็ได้เพราะมีเวลาไงอยากจะเรียนรู้อะไรก็ใช้เวลาทำไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบ เยอะเนาะในการคิดได้ You said Beta is not in urgent danger, so what are the Zeniths doing to her? Putting her to work. Merging Hephaestus with Gaia. A difficult, time-consuming task, as I'm sure you know. They will compel her if need be. But her life is not in danger. She's the only one who can do it. Because you people made her to be nothing but a tool. Gerard's idea, not mine. They always viewed me with suspicion when I attempted any form of kindness towards her. That's why I created the data channel. A virtual place where we could speak in peace. พี่ยังบอกอะไรนะพอชำระเพลิงข้างแล้วมีให้เลือกจบ4หัวข้อเลยเหรอวะไม่นับแลนนี่ไม่พี่มันคือไปทำบุญทำบาปอะไรไว้ก็เลือกเอาแล้วกัน So this channel you shared with Beta, none of the other Zeniths ever found out about it. Gerard believes he's the most cunning of all of us. Even after 1,000 years, he still can't imagine that I would outwit him. The channel allowed me to interact with Beta away from their mistrustful eyes. It offered us a chance to be ourselves. Until you cut off all contact. Yes, though it pained me.
I was worried that our meetings would do her more harm than good. She felt like you tossed her aside. I was afraid the others would find out and punish her. She may not have had the comforts of friendship anymore, but at least I ensured she was safe. I know it seems harsh, but you must believe that her well-being has always been paramount to me. ซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นปฏิเสธไม่ได้มันพูดจริง Why did you make the data channel look like this place? I built this house as a shelter to weather any storm, a safe place. Not just for me, but for the art stored below. สรุปไอ้งานสีข้าง Cultural ล่างนั่นของจริง artifacts สิ of นะ incalculable value. Truly some of the greatest achievements of human civilization. น่าสงสารอะ Beta to see them? Yes. Her upbringing was so cold and technical. I thought if she could experience Vermeer and Rembrandt, it would bring something else into her life. A heritage every bit as valuable as the scientific and technical data being drummed into her. I'm sorry I had to cut off contact, but I'll never regret sharing this house with her. She needed its shelter even more than I did. จริง ที่นี่เลี้ยงเด็กเป็นแบบเลี้ยงแบบไม่มีทางเลือก มีความจำเป็นต้องทำแบบนี้ อยากเลี้ยงดีๆแต่เลี้ยงไม่ได้ It's true. After we reached our destination, a planet in the Sirius star system, we spent decades building a new home. The physical constraints of Earth, the boundaries of mortality, gone. To think of what we could have done with it. It might have been a utopia. Instead, we stagnated, absorbed in effortless comforts and virtual realities. It took a cataclysm to finally yank us out of our stupor. What happened? A massive geological event. We knew of instabilities in the planet core, but we underestimated them. By the time the collapse was upon us, it was too late to stop it. Only a few of us made it to the ship in time. We set course for Earth, the only safe harbor left to us. Which you decided to make unsafe for anyone else. Not me. Gerard. เจอหนาโอเค He believes it's better to wipe the canvas clean than work around the smudges. No more primitive tribes, no more combat machines, only a blank slate to do with as he pleases. But we will stop him. All we have to do is get into that base. ก็คือจริงๆไปจริงๆจะบอกว่าไปซีรีส์แล้วเราไม่ใช่ว่าไม่รอดนะถ้ามองในมุมนึงคือรอดแล้วล่ะแต่ว่าดาวแม่งพัง What exactly is your plan to sneak into the Zenith base? We will make use of a lesson I learned from an early age. Always know your exits. ทฤษฎีเก่า In this case, a place where Gerard's new construction meets the ancient foundation, a passage that only I can access. When Silence flings his army at the base, we will enter through this back door, bypassing most of the fighting. The distraction will provide us with a window in which to rescue Beta and Gaia. สรุปคือหลอกใช้ไซเรนให้ไซเรนเอาเลกาล่าไปลบ มันไม่ใช่การหลอกใช้ไซเรนอะใช่ป่ะ Once we're inside the base, where will we find Beta and Gaia? ยังปฏิปต่อไม่ค่อยถูกแต่มั่นใจว่ามันโดนหลอกแน่ By then, Gaia will have been reunited with all of its subordinate functions. หรือว่าการกระทำของไซเรนทำให้มันเห็นช่องทาง ไม่แน่ใจ Apollo on your ship. A simple matter of recovery once the others have been dealt with. นี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูงเพราะว่าไกอากับพิพิทัสกำลังประสานกันอยู่โดยบังคับให้เบต้าทำการประสานแต่คราวนี้พอหลังจากนั้นด้วยความที่ไกอาไปอยู่กับฟาเซนิกเพราะงั้นคือไกอาจะได้ฟังก์ชันที่เหลืออย่างอพอลโลแล้วก็อีก2ตัวที่เหลือก็คือ3ตัวอพอลโลแล้วก็อะไรอีก2ตัวคือได้กลับมาหมด How do you know about Silence's plan? นี่ไงถามเรื่องนี้กันดีกว่า He isn't the only one adept at spyware. ไม่ใช่คนนี้ที่ใช้สปายแวร์เป็น No, he's too careful for that. But his subordinates? Not so much.
He gave additional focuses to the tribals he branded the sons Uh-huh. of Prometheus. The ones working with Regala. By tapping their focuses, I learned about most of his dealings. The distribution of override technology, the arming of Tanakh rebels, and the secret pact with Regala to attack Gerard's base. But how did he come up with a weapon that can take down your shields? That's the one thing I haven't been able to figure out, but however he did it, I'm quite certain it will work. With it and the Tanakh army, victory seems to be within his grasp. Such a shame he'll be disappointed. แปลว่าคิดเองแต่เลนคิดเองหมด ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ที่บอกว่ารวมคนของเทนาดมันไม่ได้จะเอาเทนาดไปตีคำว่าเข้าไปตีฐานน่ะไม่ได้ตีฐานเรา มันจะไปตีเจลาดมันจะไปตีเจลาดก็อย่างที่ไซเลนพูดว่าเป้าหมายจริงๆของเราคือเป้าหมายเดียวกันแต่นั่นแหละ คือของเราวิธีคือเราถ้าจะน้องเลือดก็แค่ตัวเราไง What does she have to gain by attacking เพียงพอ Zenith? เฮียแกอัพโหลดเซฟแล้วให้ดูฉากจบรัวๆเฮียตอนนี้ออกมันมีเครื่องจักรคำรามอยู่ใกล้ๆสินะเนี่ยคุณเดมอนก็บอกหาโอกาสจากแผน So ไซ she เลน trades มาก with กว่า the sons of Prometheus. Machines to help her overthrow Hikaru. In exchange for an assault on the base. Pride has deluded her into thinking she can actually survive such a battle. And all without ever knowing who the sons of Prometheus really answer to. Yet for all of Silence's brilliance, still he underestimates you. That blind spot is what will allow us to take Beta and Gaia right out from under him. While hundreds of Tanakh are cut down outside. So you knew Elizabeth. What was she like? Liz was everything she สนิท was. นะเรียกว่าลิส I see in you. And more. Your ingenuity, your determination, your moral compass. You've managed to distill her greatest qualities and make them your own. I'm not asking about me. Tell me about Elizabeth. What was she really like? The honest answer is that I don't actually know. For all the time that I spent with her, she always kept a part of herself locked away. It was like that from the moment we met. ก็ชัดเจนนะ ก็เบต้าตั้งแต่แรกเลย So when you met Elizabeth, she was what? Distant? Aloof? Not aloof. Not exactly. Not aloof. It was a summit in Paris about machine learning, a touchy subject in those days, because regulatory authorities were just starting to clamp down on AIs. Liz gave the keynote address. She had already achieved great renown for her work in automated environmental reclamation. But in her address, she was just starting to imagine the next step, an AI-driven system that wouldn't just act on its programming, but actually take responsibility for its sphere of influence. To care about life. Not just follow orders. Revolutionary stuff. I was fascinated. And I wanted to meet her for a long time. ก็คือจริงๆก็ I คือชอบจาก watched ผ her ลงาน after her talk. She had spoken with such moral authority, such empathy. But after that, she retreated. I could tell she felt uncomfortable with all of her admirers. It was as if giving the talk had cost her something. I didn't want to be a pest, so I planned my approach carefully. So how did you finally approach Elizabeth after her talk? I picked the right moment. The morning of the next day, right as she came back to the conference, she had just had her coffee. She was fresh, rested. It was like she had braced herself for the onslaught of colleagues. I asked if I could walk with her, then put forth a question about her talk that I thought was intelligent. Her answer made me realize it wasn't, but she was very welcoming. Almost as if we were previously acquainted. It was only halfway through the conversation that I realized she knew exactly who I was. It was quite a shock to me.
My business was trafficking in secrets, and I took great pains to protect my anonymity. So that was Liz, perpetually one step ahead. I came to view our meeting as a metaphor for our friendship. She always seemed to know me far better than I knew her. I guess I know the feeling. เป็นการกลับมาพบกันในอีก 1,000 ปีให้หลังละมึง First Varl, now Hikaru and Linnok. Your plan would wipe out an entire tribe. There has to be another way. We are in an admittedly desperate situation, but I assure you there isn't. Remember Zero Dawn. Elizabeth's sacrifice sometimes. ตอนนี้วันนี้มันรักแรกพบมากกว่านะคะเจ๊จริงมันเหมือนคนเป็น FC ที่ได้แบบเข้าใกล้แล้วแบบยิ่งหลงยิ่งอะไรอ่ะ Wait. The data channel. It still exists, doesn't it? I need you to open it. Let me talk to Beta. Impossible. We might be detected. It's worth the risk. There is another way, one where the Tanakh survive. But we won't. If the others... If you want to help, open it. เอาจริงWhat are they doing to her? Virtual reality dissociation. The manual merge of Hephaestus will take hours upon hours of tedious micromanagement. If she resists the work, they run simulations to induce feelings of isolation and despair. Beta, can you hear me? You're alive. They're watching me. I can't hold up this extra projection for long. You should have killed me. Yeah. No. No, look at me. I'm coming for you. I promise. Okay? I just need you to hold out a little while longer and work on the merge. I think it can be done. I'll contact again when it's time. เป็นทิวด้าแม่งเหมือนใจสลายเหมือนกันนะ Coming for me. I can't do anything. ไม่เชื่อเห็นหน้าตาแบบใจสลายของทิวด้าป่ะเมื่อกี้เหมือนแบบความเชื่อใจที่แบบทิวด้าให้มาคือมันหายกับเบต้าไปแล้วอะ Now I think you need to tell me what you're planning. I'm going to take Silent's army away. I don't need it. Only the weapon he made to penetrate your shields. And how do you propose to get it? Ask him nicely? Without Regala and her rebels, he won't have a choice. We'll be his only option. Only option for what? What did you tell her? That is between me and my sister. Will be Silent's only option for crashing that base. I'll tell you the rest later. But first, there are a couple of things I have to do. Oh. And what are those? Lay my friend to rest. And then I'm going to use the override that Beta gave me at Gemini to put an end to Regala's rebellion. From the air. Wait.
Since you insist on doing things your way, I know of something that will truly help you make a grand entrance with the Tenakt. The ancient Horus Titans still possess electromagnetic energy cells as part of their arsenal. Drop one of those on Regala's army and they'll receive quite a surprise. So go, do what you must. I'll come to your base if you manage to bring silence to the table. Not if. When. แต่เธอก็ยอมรับว่าเป็นน้อง แต่มึงจะฝังหวานจะตาย Aloy, is that really you? Yeah, it's me. Where's everyone else? We're all... we're back at base. What happened? It might be easier to explain in person. I'll try to join you there when I can. Okay. We'll wait here for you. เฮ้ยเขาว่าอยู่กันครบนี่คืออะไร Good to hear your voice, Aloy. เขาว่าอยู่กันครบแปลว่าวาวพวกมึงไปเก็บวาวหรือยังไงคำว่าอยู่กันครบนี่คือยังไงเนี่ยตอนนี้บอกฮะจะปลูกเฮดิสพูดเหรอเพียงบอกมาจุดนี้น่าจะใกล้จบแล้วสินะจุดที่เฉลยทุกอย่างใช่ครับน่าจะใกล้จบแล้ว I take it the other Zeniths can't hear us? Of course not. And they don't know about your base either, in case you were wondering. I've sent you data on the Horus energy cells you can use against Regala's forces. Reach out to me when you're ready to acquire one. Understood. ละเรื่องวาวอ่ะไม่อยู่ When you're wounded, you have to strike back. Draw blood. Hey, can't I get one damn minute to mourn my friend? Regala is going to slaughter my tribe to overthrow Hikaru. The Zeniths have Beta and Gaia. We can't sit around wallowing in our losses. Katalo's right. We must fight. All right. So what are we gonna do, huh? Take on all of Regala's rebels? Not to mention the Zeniths. What can we even do? Throw ourselves at their base? Something like that. So... After we lost contact with you, we regrouped and went to Gemini. What happened? The recording we found on Varl's focus cut off when that Zenith, Eric... The Zeniths were tracking Hephaestus. When Gaia trapped it in Gemini, they knew where we were. After Varl tried to stop them. They took Beta and Gaia. I only survived because one of the Zeniths turned against the others to save me. One of them? Well... At least we didn't lose you too. So what do we do now? We're going to defeat the Zeniths. And get Beta and Gaia back. But first, we're going to stop Regala. How? Back in Gemini, Beta gave me a gift. There's something I need to do first to make it work, but it could put an end to the bloodshed. Word is, Regala's readying her army for an all-out assault on the Grove. I need to be there. I know. Go. Stand with Hikaru. And keep an eye on the sky. Strike true as the 10. The rest of you, whatever preparations you need to make, upgrades, resupplies, get on it. It won't be long before we take the fight to the Zeniths. We'll be ready, Aloy. And when you're ready, meet me outside the east exit. I'd like to have a word in private. โอ้แต่ไม่ได้แล้วว่าคืนนี้คือต้องหยุดแล้วจริง Darkest, you're the flame that lights the way forward.
Just tell me one thing. Am I gonna get to smash up a bunch of Zenith bastards? We all are. Good. Before I do anything else, I should check on Zoe. It sounded มันเจ็บ important. เรื่องวาวเนี่ยแหละเนี่ยตอนนี้ฮอลลัดแค่เปลือกสินะไม่ได้เอาฮีดิสมาด้วยแล้วบอกโซน่าจะท้องไหมนะคุณเลยว่านั่นมันหุ่นฮอลลัดยังมีตัวเหลือตัวที่ใช้งานได้อีกไง I wanted to check in with you first. Yeah, don't worry about me. I'm just, picking up the pieces like everyone else. I'll be there when you need me. I never doubted that. Oh, good. I'm glad you're back. So am I. I know you hate waiting, but you'll have to stay back here a little longer. Well, you go do what you gotta do, but are you okay? It's not just Varl we lost. Beta's gone. I almost lost it when I realized my sister had been taken by Derval back in the Sundom. I'm getting her back. That's all that matters. Understood. เบียร์ตอนนี้ไปพักพรุ่งนี้ค่อยต่อมีธุระนี่ You'll be okay. I don't think anyone's ever okay after losing the one they love. I can't tell you she's handling it better than I ever did. That keeps the rest of us level-headed. กูว่าโซทำใจไม่ได้โซตอนนี้น่าจะหิวเลือดมากๆคือตัวเองพังแต่รู้สึกว่าแบบไม่ได้อ่ะคือเหมือนต้องยืนเป็นหลักให้ทุกคนเพราะว่า Don't go disappearing on us again. I'll do my best. พอไม่มีวาวอ่ะมันไม่มีกาวมันไม่มีกาวในกลุ่มที่แบบยึดให้ทุกคนอยู่รวมกันแล้วแบบวาวคือมือขวาของเอลอยอ่ะใช่ You look busy. My studies are a good distraction, especially after Cauldron Gemini. Varl, Beta, Gaia, gone. สายข้อมูลไปหม And ด that's แล้ว just the beginning. The Zeniths want to rob us of our future too. อันนี้เอาวาพูดแบบนี้ไม่แปลกนะคนที่เป็นคลังความรู้ Tilda, the Zenith that Beta. คนที่รักความรู้แต่โดนขโมยความรู้ไปพวกมึงโดนแน่ She knew Elizabeth Sobek. Seems to think helping me is honoring her in some way. She was willing to share information on both Silence's plans and the other Zeniths. But you still don't trust her. Where I come from, the more valuable the knowledge shared, the higher the price extracted. I'd be careful if I were you. ยิ่งบอกยิ่งได้ครับคำพูดนี้ So, all of the tribes here are new to you? Yes. I've been studying up on them. The most fascinating one thus far has been the Tenakth, an entire culture based on the holograms of an ancient museum. There's much they've misinterpreted, not unlike the Quen. But still, there's a nobility to what they've become. They're honorable and fearless. And deadly. ในชีวิตตามโฮโลแกรมเดอะเทน How are you holding up? ต้องเชื่อเลยเดอะเทน Loss is heavy on everyone's mind. I didn't know him well, but I can see how much he meant to the others. Zoe and Aaron seem to have taken to it the hardest, but I don't quite know what to say to them. ใช่เพราะเอาวาเพิ่งมาก็ไม่รู้จักวาวมากเท่าไหร่ And what about you? แต่วาวเป็นคนที่แบบไปรับทุกคนอ่ะ ใช่ มันคือคนที่แบบ คนที่มารับเอาวาน่าจะเป็นเอเลนป่ะ Seems like everyone's ready to take the fight to the enemy. Katala more ก็ than วาว most. เหมือนกันป่ะ If วาว I หม were ด this นะ Regala, I wouldn't want to cross him on the battlefield. Regala still has a lot of machines on her side. That's where you come in, I suspect. If my plan works. I should get going. Be ready to go on my signal, okay? I won't let you down. I know. คือตอนนี้ถ้าไม่รู้คือใจทุกคนแม่งสู้ คือยอมมาแบบวาวไปแล้ววาวจากไปแล้วแต่ว่าขอแค่เอลอยกลับมาพวกกูพร้อมกระทืบคุยกับโซก่อนเถอะคุยนี้แล้วกัน
ที่แบบนี้ด้วยเหรอนั่นดิพอสองคนนี้อยู่มานาน Over here, Aloy. หลุมแบบของไอ้นี้ปะแบบอุตาดู We would come out here to tend to the garden. Sometimes I needed fresh air. Other times we would simply sit and watch the sunrise. So when we returned from Gemini, it seemed fitting that he be laid to rest here. Now he can always look out at Plainsong and further east to the Nora sacred lands. He would have liked that. He often spoke of his sister, Bala. He said she used to gather her favorite golden blooms and tie them to her spear. Their mother called it useless, but Bala was stubborn. Yeah, she seemed like that. It wasn't easy. But I tracked down the flower. Gathered its seeds. As verdant limbs wither, roots rot in snow, still the sea rises, as certain as stone. From death follows new life. So it is with the land. And so it is with us. ชัดเจนแม่งเอ้ย โซท้องอยู่ I'm with child, Aloy. I was going to tell him when he got back from Gemini. Instead, one day, I'll bring our child here. We'll sit among the blooms and watch the sunrise. I never got to tell him. To thank him. เนี่ยตอนนี้ว่านั่งท้องจริง For saving my life, sure, but also for not giving up on me. He always knew. Goodbye, Varl. I promise to look after him. ๆคำถามนะโตเดินทางไปไกลขนาดไหนเพื่อไปเอาดอกไม้เนี่ยมา I'll try to visit again when I can. But for now, I need to go to the fabrication terminal to install the new override on my spear. Then I'll use it on a sunwing and get ready for an entrance Regala will never forget. นี่คือที่นี่เราจะได้ซันวิงครับโอเวอร์ไลท์ซันก็เป็นฟิลแบบนึกถึงตอนที่ทีแรกที่เราเล่นอะแล้วที่เอลอยถามว่าแบบอะไรนะแม่ไม่ว่าเหรอจู่ๆแบบจะออกก็ออกมาก็บอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้แม่ก็ห้ามมันไม่ได้อะไรประมาณนั้นอะโอ้โหเนี่ยกลับไปทีเอลอยอุ้มหลานไปให้แล้วบอกเนี่ยพาหลานมาส่งทำไงวะเอาไลท์ซันวิงได้ละ
ครับได้เลย Over มันจะ at มี the บอก store. ใช่ไหมว่าเราต้องไปที่ไหน I'll find a sunwing. ได้ I think there are some roosting at the top of the mountain. แล้วแบบนี้เอลอยมันจะให้โซออกไปจริงๆเหรอวะแต่ก็เข้าใจว่าแบบมันคง จังหวะเนี้ยมึงจะห้ามโซไหมอ่ะ กูก็ไม่ห้ามไม่ได้ แต่แบบว่าถ้าถามว่าแบบอยากให้ไปไหม ก็ไม่อยาก ก็ไม่อยากให้ไปแต่กูก็ห้ามไม่ได้จริงๆไม่เลย Okay, I need to find a sunwing to override. Better head up the mountain. คอยต่อพรุ่งนี้ครับ โอ้โห พรุ่งนี้ปื้มต้องลุยเช้าฮะ แอ๊กสักตัวไหมกูขอระบายอารมณ์หน่อย เดี๋ยวจะไประบายอารมณ์อะไรกับแพ้เก็บก่อนแพ้อยู่นั้นนะ เอ้ยไม่ใช่แพ้นี่แพ้นี่ กดค้างต้องกดค้างแหละ มาจริงเพื่อวาว Send this to my stash. ว่านึกว่าซันวิงได้ในคอร์ดอนนั่นเป็นเควส ก็จริงๆก็นับว่าเป็นคอร์ดอนจริงๆปะเพราะว่าต้องไปเคลียร์แบบเจมินายก่อนคุณนี่มาบอกเพราะมันคือแพ้รับบาปไงล่ะเปล่ามันคือจอบ มันคือจอบผมว่าพรุ่งนี้จบละ นี่คือสงสารน่ะคือวาวแม่งตายโดยที่ไม่รู้ว่าเมียท้อง โคตรแย่ เนี่ยเพราะมันน่าจะเป็นพ่อที่ดีได้อ่ะ ใช่นะครับเพราะงั้นก็ตามนี้ฮะวันนี้ต้องขออภัยนะครับก็ถ้าจริงๆนะถ้าพรุ่งนี้ไม่ติดงานก็อาจจะต่อยาวเหมือนกันแต่ตามนี้แหละครับก็เจอกันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ไปละไม่ไหวละง่วงนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้คุณต้องขอลากันไปก่อนกับคำพูดที่ท้ายเดิมว่ารุยขอบคุณครับก็หมดร้อนที่พูดว่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ